tɔc ë tuɛɛŋ nɔm, ye tɔc island nɔm. Lɔny piny lɔ de wɛɛr arɔŋ ë duɔɔt. Ayam wiëër rɛɛt kën, acie mony duɔl. Acï thon jɔ kë, ye thur yen Mabiöör Akuɔl ma, acï thur ë gök. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cuk ke loor wek kɔc cï bɛ̈n, kɔc dït ke käk Nhialic. Ruɛi kuɔn cuk ke cɔɔl ë tuŋ ke thok kedhie. Ku Awulian community man de ke looi në ye köölë, wek cuk ke loor në ɣön ë jam, ku rëër diu, Nhialic abï tɔ kenë wook. So, an bï luɔi aba gam abun, raan dït ë käk Nhialic, bï luɔi bï liep thok në wɛ̈t ë Nhialic. Ee, thiɛɛi Nhialic pïïr. Wo bï la diu, wo bï Nhialic bï thiëëc. Cïn na nyic wo yen köölë, David Deŋ Ajak, Ajak Deŋ, Ajak Kuei. Yen ë ka kɔɔr bɛ̈n jam, cïn ë lɔ Canada. Pa wo kɔc cï bɛ̈n, ku jɔl a kɔc wek wo Nhialic buk thiëëc wedhie, ke jɔŋdït ë Nhialic, wo miɔc thok wël, ba thiɛɛide, ke yen David lɛ̈ŋku. Nhialic lɔ̈ŋda. Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n, ke piɔ̈u kɛc ë thɛɛr Wën ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Wo dhuk yïn alɛɛc cï Nhialic, na juëër ye juëër yïn Bɛ̈nydït. Cïman cïn lueel awun David thok, ku riɔ̈ɔ̈c Nhialic yen ke ya guëëth nyic. Yen ye kööl Nhialic, ku wo bï Bɛ̈nydït buk yï bɛ̈n dhuɔl alɛɛc Nhialic luɔi cï looi, lɔŋ awun David yen Nhialic. Man cï tɔ wën yen ë mɛ̈th yic Nhialic, jɔl a rëër cï en rëër wën ë gäär Bɛ̈nydït, agut bï sponsorship yök në ye kööl cït kän. Wo läŋ Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ba jɔŋdït athiɛɛi bï Nhialic ba cä tök kenë wɔɔk, wo miɔɔc në wën Bɛ̈nydït, wën bï wo ke man thiinë wɛɛi Nhialic, ku na le rëër paan Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r ke bï kek ya tak. Jɔl a lɔ̈ŋ bï wo lɔ̈ŋ yen ke tɔ̈ në ye kööl yic Bɛ̈nydït, acuk ë kän yïn bïk col ë yum. Lɔ̈ŋda ku cɔk wo cɔk kenë yïn abï cï thaar wo thok, ku yïn buk ya leec. Kɛn ë thiëc kun rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ee yen, wo bï lɔ tueŋ ë kënë mɛɛn wo nïm në ye kööl. Në ëmɛɛn, abï raan dïït paandït aba gam purtha. Bï kënë mɛɛn wo nïïm në ye kööl, bï bɛ lueel wël ke rou, wël ke diäk, ku buk jɔ lɔ ë luɔide. So, Uncle Deŋ Apuɔ̈c, abuk cɔɔl babada, bï kën bï cï wo nïïm maat, bï bɛ wɛ̈ɛ̈u wo. Rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cak muɔ̈ɔ̈th we kɔc ëbɛ̈n. Ɣɔn ë thönyda abun, ku jɔl a ye kɔc tɔ̈ luaak ëtënë. Akuɔc, Kakuma paan aloi ka juëc arëët. Ee ŋa ye kɔc wïc ëlë? Ku raan ëbɛ̈n ka cï bɛ̈n, ku bɛ̈n ëtɛ̈n. Ke mɛ̈n wo nïm, ë Deŋ Ajak ku Kuei. Ë ka mɛ̈n wo nïm ëtɛ̈n, acï luui wäär, aka ye raan lɔ Amerika, ë ka kɔɔr ku jɔl jam. Aya lueel ayen ke piɛth, na cï wo nïm bɛ maan, ë ma cï wo nïm maan ëtënë, ë la ya rëër ë Nhialic nïm. Cän kënë ye ka jɔ cɔl ke piɛth, ye cɔl thukul. Ku cï man ku jɔl gɔ̈r, acï kɔc jɔ man nïm jiɛm ɛn, ke kun yïn jɔŋ yïn nɔn adï yï cï, ke de kë piɛth ca dhiëëth. Ama yïn nɔn aröm akuc. Yïn cï man ku ka cï nyuɔɔth ye köölë. Ka cï nyuɔɔth raan ë këde piɛth cï man ku looi. Ku jɔl a paan ë biɛn amit. Ɣɔn kënë piëc, raan ë biäk ë ke raan cï thukul, ë ka ciɛɛŋ ë nhial. Man ë dï ɣɔn yïn ë biäk, raan ɣɔn ë ya bɛ̈ny ë ka bï ye thukul ke ye looi. Ɣɔn bï Pawɛɛr, ke jɔŋ de pïu wën raan bɛ la dɔm ëbën, ku raan bɛ la wään ke lɔ Khartoum. Cï bian ë thɔn acï bɛ̈n looi, ke ke piɛth ë pïïr, ke kuc jur. Bian ë thɔn ke wën Aguë, ke wën Aguë, ku jak ku kuëë akï kënë, ke wën dɛ̈t Aguë aya. Kɔc ka Aguë nɔm ajök ke të gɔl ë piëëc ë ka gɔl agɔl ë keek. Na ɣɔn bï bɛ̈n, ke ke piɛth cɔl Makuac, Makuac ɣɔn la, ye la ke piŋ, Makuac paan de Biaar, aye kë rac ya ku kuc. Man de kï cï bɛ bɛ̈n ëmënë, ëmënë kënë ke ya lɛc arëët, na cï man de raan cï këpiɛth bɛ̈i. Ënë kë ye jiŋ ŋɔɔk lueel akara, kara man akuɔ̈c ye man ŋic en. Cï raan ŋic kara, kara ee këpiɛth. Acï man ku cï këpiɛth yɔn lɔ ka jɔ lueel akara. Man acï den ka jak. Acï looi ë man ka jɔ lueel akara den ka jak. Den ka jak aku kuc. Aka cïn këdïït bï lueel, ë la ye ŋa buk bɛ̈n gam en, ku bɛ̈n piɛth bï, agut cï ke bï jɔl abiɛn nhial, ye dït tuɔɔl ë bï lɔ gɔl cï man ɣɔn de wël en, wël ye ŋö, ee ke bï jɔl a looi. Aba yïn Alaŋ Makuëi ca leec, man ku Majak ye muk, yïn ca leec arëët. Wek kɔ̈k ë Biaar Amɔŋ Thɔn, acï lɔ bɛ̈n wään ke kɔc kɔ̈k cï nïïm rɛɛr. Alon de la ya, atɔ̈u ye këlïïr. Acak muɔ̈th arëët ke wɛ̈t ke Biaar Amɔŋ Thɔn aya. Acan acïn raan ë këpiɛth looi ke cïn raan tɔ̈u ye cök. Kënë ke lɛc, ee ka ya lok luɛl ama kɔ̈ɔ̈c tënë acïn këdïït wau. Acan man cï këpiɛth looi, acïn kë bɛ dhiɛl. Ya na bï kɔ̈ɔ̈c tënë, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Abï cɔɔc le na buɔny den, ya raan dït paandï, ku ba ku cäk wek piny. Ke kɔ̈ɔ̈c dï kën. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku cï raan dït leec, acï jam acï liep thok, ku acï ke mɛɛt wo nïïm në kööl acï wau në wël ke diäk. Acuku tïŋ ë Deŋ Ajak Kuei, Ajak ë Deŋ Biaar, yen ka cï wo nïïm maan në kööl ë këde. Ke piɛth cï Nhialic ë kony ë thukul de yic, arëp bï gät bï wurum piɛth bɛ̈ny, wurum cï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt ku lueel ka bï jɔt bï bɛ la gät ëtɛ̈t. Ke na leec wo ye, ku alec wo Nhialic, awëlkun ka lɛɛc, wël ke lɔ, wɛ̈t raan jiël lɔ tëde, ku cieŋ bï lɔ cieŋ, abï wo Nhialic leec, ku bï we ruɛi abuk ke cɔɔl bïk bɛ jam, bï raan wɛ̈t töŋde aa lueel, ee wɛ̈t athiɛɛi, ee wɛ̈t ë lɔ, ee wɛ̈t miɛt ë piɔ̈u, akakë abï tɔ̈ ya në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo bï ŋot ku wɔ lɔ tueŋ raan ba gäm ë dikikat kerou. Ee wän mäth Gɛrɛŋ Atɛ̈n Gɛrɛŋ, bï kë cï Deŋ, kë cï gɔ̈r bï bɛ wau ë thoŋ English, yeŋö cï Deŋ gɔ̈r, ku yeŋö cï bɛ̈ny, ku bï Deŋ nyuɔ̈th kɔc aya. So, Gɛrɛŋ, welcome. Thank you. Kɔc dït ke Nhialic, kɔc dït ke community cï guëër, në wal kɔ̈k, ya man kɔ̈k, kɔc ke shabab, ku cak ke muɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë ban jam thïn, ee pïïr Deŋ Ajak Deŋ, thukul, mïn ë göl en abï cïn cï cuk cuɔɔk kënë. Yen abï yic ciɛɛŋ, Deŋ alɔ thukul yic, piny de Kakuma en ke të göl en thïn nursery, ë thukul cɔl Lake Turkana. 2006, agut en jël 2008. Ŋa cïn bɛ̈n thök. Na ɣɔn cï thök, acï bɛ̈n bɛ̈n piny de Nakuru, ku buk le thukul töŋ, de akuma yic, piny de Nakuru. Acï bɛ̈n lɔ thukul cɔl Freehold. Ee thukul ë lɔ thïn ku lɔ kɔc bɛ̈n thëëi, 2009, agut en jël 2013. Na ya 2014, ke Deŋ kuɔny kɔc ke paanden, acï bɛ̈n lɛɛr thukul, thukul de wëu. Thukul töŋ de piɛth, thukul töŋ piɛth, thukul tɔ̈ Nakuru tënë. Thukul cɔl Carol Academy. Ë gɔl 2014, ku thök 2016. Loi KCPE thïn. Deŋ acï bɛ̈n tim apiɛth, dhöl de bɛ̈ɛ̈r. Acï mɛɛk 422, acï bɛ̈n bɛ̈i. Taban kën raan töŋ kɔc ke tɔ̈ Nakuru, ku aca bɛ̈n ŋot ke tiɛŋ, cï Deŋ lui dï, bï thɔ̈ŋ bï mïth kɔ̈k. Deŋ aca bɛ̈n yök ke mɛɛn thöŋ në Junub, yen ee kuat mïth ë Junub bɛ̈n Kenya ë run kënë. So, ee kë piɛth cï Deŋ looi. Deŋ acï bɛ̈n lɔ high school, ama school de secondary, 2017. Mɛɛk ɛn acï bɛ̈n lɛɛr school töŋ de school piɛth Kenya tënë, school cɔl Alliance Boys High School. Ku Deŋ ke thïn 2017, ku Deŋ 2020. Go nyuc KCSE de thïn. Deŋ acï grade töŋ de grade piɛth acï bɛ̈n bɛ̈i, mɛn A minus, 78 points. Ee dɛ̈t bɛ̈n, points ke ŋuan, ku bï dɛ̈n A star. So, Deŋ wään cï lueel piɛth, acï bɛ̈n la piny de Kakuma, bï këde cuɔt tueŋ lɔ kɔɔr cök. Ke yen ee raan töŋ cï gät apiɛth, kɔc ke runden. So, acï kuɔny acï bɛ̈n yök töŋ UN through the scholarship, ë cɔl World University Services of Canada, WUSC scholarship. So, Deŋ yen abï jäl, abï lɔ piny de Canada, abï lɔ gɔl university, cɔl University of Alberta in Edmonton. So, yen ka ke kööl Deŋ kan, yen Deŋ, acï kë piɛth looi, cï kë ye kɔc dït kɔɔr, ku raan ëbɛ̈n acï looi thukul. Ku yen Deŋ ee raan piɛth, bï mïth thii bɔ̈ yecök, bï ke ya woi, kë cï looi. Yen ee ku cɔl role model, ë thoŋ de English. Tɔ̈ mïth ka Wulɛn, tɔ̈ mïth Muɔnyjäŋ, tɔ̈ mïth South Sudan, ku cï mïth ke gɛ̈r yen Kenya. So, ke abï thök, ee kë thiin ba lɛ̈k Deŋ, wo kɔc ë thukul ë jɔt, wo cie dɔc mat kɔc ë community, go kɔc kööl ke thiëŋ aa piny. Ku acïn dhaman ë bɛ̈n yök, go kakë aa piny. Kë ba lɛ̈k yïn, na kɔɔr bï dɛ̈ kë thiin ŋic ë Jiëëŋ, ka ke diɛɛr ke kɛɛr diɛɛr ke wuɔ̈r, akɔɔr ba ke aa kɛɛr, kek akɔɔr ba ke aa piny. Kek anɔŋ ya ke kööl juëc, ke wuɔ̈r juëc. Ya Wulɛn, ya Juɔ̈ŋ, ye tënou, anɔŋ yic ke diɛɛr, akököl ke wuɔ̈r ke atɔ̈ diɛɛr. Yen abï kë cɔl skeleton, akököl ke kɔc kuɔ abï ke tääu yïnɔm. Na ye de kɛn deet, ke buk jɔ ya lɔny thok, kënë aca piŋ tɛ̈n, ku ye lɔ dït, ka akököl aba ke ŋic. Because ë Kiswahili ye lueel, mwacha mila ni mtumwa. Raan cï pïïr kɔc ken kuc, ama cï puɔ̈l, yen aa luaak. So, kɔɔr bï pïïr kɔc puɔ̈l, ba ya piŋ diɛɛr yic, ku dhaman bïn bɛ yök kɔc diɛɛr. Ama kɔc tɛ̈n rin wun kuɔɔr ku jɔl bɛ dït. Gɛrɛŋ Dau aca leec, acï kueer Gɛrɛŋ Deŋ, acï wau në wël diäär, ku acï cä ciekic. Kë cï döŋ, ee Deŋ Ajak man cï wo nïïm maan ë këden ë kööl, yen ka bï rɔt jɔt, bï kɔ̈ɔ̈c, bï we muɔ̈ɔ̈th bäk tïŋ, raan bäk ya lɛ̈k wɛ̈t de lɔ̈ŋ, wɛ̈t de wei, yïn Deŋ yïn bï rɔt jɔt, ku bä kɔc muɔ̈ɔ̈th. Ee yen, yïn cuk leec yïn bï jal nyuc, raan lec kuɔ ya, ee raan ë kueen Deŋ, Deŋ Ajak wët kueen. Ee kueen wën wëlë, Deŋ ë Diktor Biaar, Deŋ Biaar, Deŋ Biaar. Yen ka kueen en. So Deŋ aliu, wɔ yiic cïmën atɔ̈ në South Sudan. Lakin alecku ë tëde tɔ̈ wën, ku bäk ŋiɛc ya. Ku aŋoot ke lui Deŋ support në thukul de, në rin ke wun ku waa ku jɔŋdït la jël. So kënë wo bï jal a tueŋ në jam. We bä ke ya gäm digikat ke rou. Ye raan bä cuku gäm purtha, bä wëlku ya yök ŋic në digikat ke rou, na cï ke juëc ka ye diäk. Bä wɛ̈t thii duunda thiëëc, ku wɛ̈t ë wëi, wɛ̈t ë lɛc, bä bɛ lueel rin ke wun ku waa ku jɔŋdït la jël. Amen. Yen wo bï jɔ ŋot ku wo lɔ tueŋ, wo bï jɔ lɔ de ruɛc. Ku ruɛc bï wo ke gɔl. Ee naar paan Ajak Kuei. Wo bï gɔl ënɛ̈r. So nɛ̈r acuk ke cɔɔl kedhie në tuŋ ke thok kedhie. Yen Deŋ ma looi këde në yeköölë, panɛ̈ɛ̈tde Aŋakuei. So ka cï wɔ Aŋakuei acuk ke cɔɔl, mama de ë cɔl Lɛŋ Makuën Yuaŋ. Wo Deŋ man Deŋ aya, ë cɔl Kër Nyɔɔm Adiŋ, Alian, acuku cɔɔl aya, aruɛɛke acuku cɔɔl. Wo Deŋ mama de aya, Amerdan Acuɔɔth, ë kɔn ŋɔɔr Anyaŋ, aka cï wo ruɛɛke acuku cɔɔl. Ke kɔc ke kedhie, aa diäär ka Ajak Kuei, ku ka cuk ke man nïïm ë naar tök. Ai, we cuk ke cɔɔl, we cuk ke loor ë nyïïnkun ë, lakin raan buk cɔɔl ëmënë, ee nɛ̈ɛ̈r ë Deŋ Ajak Kuei, man jiɛɛm ɣɔn ë këde në yeköölë, yen Aŋakuei. So, wo bï raan tök, Aŋakuei, abuk cɔɔl, ai, bï kɔc bɛ mɔ̈ɔ̈th, bï wɛ̈t töŋdɛn bï bɛ lueel. Aŋoot ke ken bɛ̈n, wo bï lɔ tueŋ. Wo bï lɔ näär aya, panɛ̈ɛ̈r Ajak Kuei. Panɛ̈ɛ̈r Ajak Kuei, ë Pakëër ë gɔl Ajak Majöŋ. Aguëndït, Aguëndït acïn raan ku ciëën. So, ë kɔc kɔ̈k ka, ku ka ye wo kɔc, wo piɔ̈ɔ̈th miɛt të looi kë paan ë Deŋ ë Biaar, të looi yen, ke nɛ̈r kɔ̈k ayuk ke cɔɔl, ku ke kɔ̈ɔ̈c ë nyinden, ku bïk wɛ̈tde bïk lueel. So yen, ë nyin na ya gäm wala Ajak Majöŋ, raan tök akëër, ku bɛ jam në nyin de näärë. Abɔ̈. Yen aya Deŋ Naadë, ë panɛ̈ɛ̈r ya Deŋ Makuny Yuaŋ an. Panɛ̈ɛ̈rden ë Juëc, ë Jak. Ana jam kun nɛ̈r, panɛ̈ɛ̈r Ajak Kuei, panɛ̈ɛ̈r Deŋ Makuny Yuaŋ, ayuk ke man nïïm raan tök. Acuk ke bɛ̈n gäm cän ke rou. So raan töŋ bï bɛ̈n, ee raan töŋ panɛ̈ɛ̈r Ajak Kuei, yen panɛ̈ɛ̈rda, acuk loor, raan töŋ Pakëër, gɔl Ajak Majöŋ ka bï bɛ̈n, bï wɛ̈t töŋdɛn wei, bï bɛ̈n lueel rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Thiëëc Nhialic pïïr. Ɣɛn acï bɛ̈n bï määr, wën a wäär wai kë cɔl, të thaa wën yen bï ɣöt tënë jiëc ë wär yen kuat, ë cɔl Mawun Atem Kuɛɛr. Cɔl Mawun ke tök raan, ë bï ɣöt, yen ë bï kɔ̈k wën ka bï wei. Ɣɛn raan jam kënë cɔl Jam, Jam dun a Jam dun Jam. Ɣɛn mɔc ɣɔn, mɔc bï keer. Yen wën adhiɛŋ awën biaar ɣɔn thɔn, cïn tëde. Wek Jiëŋ Ajak Kuei. Oh, very good. Kë tɔ̈, paan ë dhiëëth ë thïn kenë paan ë Mijök, raan ë cɔl Mijök acï thiëëk diäär yic. Ke tiiŋ tueŋde ke man ë jam tueŋde ë jiën tääc ë cɔl Adeŋ Lual. Yen aman ë jam jɔl, nyan paan Biöör. Man ë jam jɔl ke man ë wek, wek Mijök. Yen aguër yen ë ruɔi, ë ruɔi kääc yen ë kööl. Ë nyan kën ajam. Ke yen piath arëët, kaam na wek, ke röt kë yen kë ruai piɛth arëët na wek. Wek piɔ̈ɔ̈th miɛt wek paan Jök, wek piɔ̈ɔ̈th miɛt wek paan Ajam kɔc wek paan Jök. Na cuk yöök wek dhiëëth ku bɛ̈n. Kɔ̈th rɔt piɛth. Ke an, ë guiir, ë bï an, ë ku kɛ̈ɛ̈c ë ŋɛk. Kɔ̈th ë ya ɣɔn, ɣɔn adït, ɣɔn ë nɔm diäk, ɣɔn ë wan, ɣɔn ë tɔ̈. Wala wala ete yo na mi pa piɔ̈u ku pa piɔ̈u. Nyuɔn piɔ̈u atem kë yen ka ke tem. Wo kɔc röt ëbɛ̈n, we wɛ̈t ɣɔn we diäk. Na nɔŋ raan dɛ̈ cï jɔ bɛ̈n, ku nɔŋ kë cïn ë thïn ke gam, ku diäär atɔ̈ diäär. Ke yen bä lueel, yen ë kɔn paan tiɔp cï kɔŋ bɛ̈n, ba ye lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ pïïr cï kat. Ke yen ke tɔ̈ kööl ë wei wo thïn tïŋ. Na ye kɔc piööc, ku ke an academic giant. An academic giant ë raan ë piɛth. Raan ë piɛth in primary. Ku aca gat piɛth in primary, ke ŋic yï lɔ high school. Aca gat piɛth in high school, ke ŋic yï lɔ university. Ku yen ë kë cï looi ëkööl. Akënë yïn ca leec, yïn raan thɛɛr tök. Jur ë tënë acï piööc, ku acï gat. Ku yïn cï nɔŋ a privilege, yïn lɔ paan cɔl Canada. Në kɔc ke cï lui apply yïn, ka yï wïc, amiɛt guöp. Kënë alë bï advantage la ŋic, ku alaf, kï dït döŋ bä pandu. Mɔɔr raan piɛth thïn, ku nɔŋ piɛth cï lueel wën, that yïn aye kueen wën wulë. Kënë challenge na ŋic, yen ee kë bä lɛ̈k yïn, man ë kueen wën wulë ni, ku në wëndu, ku në wënde wulë tɔ̈, ku ca yï piɔl wën ke bä kueen ë, yen ka cï ka yen kueen wën wulë. Të piny ë run, ë yuɔɔm ka ruɛɛi bä liec cï lueel wä. Because thukul aliɛp ke cam ya. Në raan dɛ̈ rɛ̈ɛ̈r kɔc cï mɛn cï wën wël cï wën. Wën wël ëna nɔn wok. Wën wël ëna cï kuɛɛn because cï potential cï tïŋ. Ku ka cï yïn wën wël ëna tɔ̈. Ëna wɛ̈t kɔ̈k kɔ̈k tɔ̈. Pandu ke yïn cï bɛ̈ɛ̈i bei. Na lɔ tëtui miäk, yïn bï cɔl Wulian ë nhiam arëët, nhiam dhuëëŋ, ku ke nhiam lɛi ka ke Jiëëŋ, yïn nu Maria. Mɛnh piŋ ë thoŋ Jiëëŋ, yïn ke këda piɛth, yïn ke bï kuöŋ ŋiɛc lɔ. Nɔŋ cï rɔt looi amarat cök tënë ye ŋɛk lueel, na ca jam thoŋ Jiëëŋ ke ke piɛth. Mïth ake kɔc ŋuan ke ye piŋ. Cïn mɛnh jam thoŋ Jiëëŋ ke ke ŋiɛc piɛth. Gërɛŋ tak rɛ̈ɛ̈r tëtï. In his academic journey, kë yen cï gät, a kind of a doctor. Ku medical doctors anɔŋ a different specification, yen specialize. Raan cï doctor. Na kɔc influence mundun. Ke bä la looi nhial, dhil nu maar thoŋ Jiëëŋ. Na dhil bä thoŋ Jiëëŋ ke yɔt rec. Na dhil bä culture panden ke yɔt rec. Because na kɔ̈k ye culture lueel, aye ke ba lueel ke thoŋ Jiëëŋ ka ye ke cï bï ta tai. Ɛn cï wurë wurë ca leec wɛ̈ɛ̈ke, because ruɔn aguën ke jɔk nhial. Thiɛɛi ku jɔk ni yic, ba thukul bä la kuany cök piɛth. Paan aköl nhial wɔ, na yuk keede, luel nɔm këra thiëëc, yï jël bï luel ëkööl, kë paan bï jök, ke dït bï jök. Raan dït, yen dhiëëth bï jök ajäl tök, na nɔm kë paan bï jök bɛ̈n, ke jäl tök. Ee nyin ë jël ŋäi wal ë pɔ̈l, ku luel. Ke lueel ëkööl yïn jal wïc piɔ̈ɔ̈th guɔ̈p, yïn thukul bä la kuany cök, yïn bï la dhuk ciëën apiɛth. Because na ca thukul ca la kuany cök ku jɔl la dhuk, ka na cï bɛ kuany paan. Ka thii ke ka ke gäm keek, ka cï wun ë wɛ̈ɛ̈r cä leec. Thank you. Lɔ nɔm paan, ë nyïï ka jak ku tueec ke diäk ku tueec ke matic, ku abï raan töŋ Palek bï ke matic. Palek de nyïïr de rou, ye gurum yic, nyan tök ajuɔ̈ɔ̈r. Ë cïn raan cï bɛ̈n na ŋoot kueer ë ke bɔ̈. Wo bï ŋoot ku wo lɔ tueŋ. Paan adhil Ajak Agukuei, abuk ke gäm raan tök bï jam në nyinden yic. Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan Biöör abuk ke gäm raan tök bï jam. tɔ̈u ya, ke cak muɔ̈ɔ̈th rin wun, wɔ jɔ yen. I think kööl ë kööl miɛt piɔ̈u, because ke juëc aa looi keek, kɔ̈k cï thëëi, ke ka cï riääk, ke dï cï kɔc dhiël today. Because kë bï, ee kënë miɛt piɔ̈u. Mɛnhdu, ɣɔn raan ruääi ke yic, acï këpiɛth cï looi, ke yïn piɔ̈u miɛt, ku ba yï celebrate. An cath wɛ̈t ë matkï, an cath wɛ̈t ë Gäräŋ Kuer, Kuer Akuer. An cath wo Majöŋ Duɔɔr Biöör tɔ̈ thïn. An cath wo de la Col, Col Deŋ Atëm, Atëm Malual. Mama da kan kën, Bɛ̈dït Kuer Tɔŋ de. Wo bɔ̈, buku miɛt piɔ̈u bɛ̈n ciëët together, buku athiɛɛi da, buku yiën. Wan mäthda, Deŋ Ajak, na bï jäl, ke bï cath apɛi. Wo ka ya ke woi Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku yok paan Biöör. Nyin ë Biöör, nyin a Biöör. Biöör thiaak Deŋ, Deŋ Duɔɔr, Deŋ Jɔk. Biöör ku cɔl man cï ril, ke man Biöör, ke man Duɔɔr, ke man Apadar. Ayen, a big day, we celebration. The same history. Wën Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Col Deŋ, Col Deŋ, a lawyer, lɔ Canada. Ë raan dɛ̈ cï tim pïïr, anɔŋ A clean, ke number 4 in English national, a big celebration. Wei paandu. Na lakë lɔ miäk, ke we yak röt neem, ku yak röt wɛɛi, ku ye ŋɛk kuɔny në kë kɔɔr, të nɔŋ kuɔny kɔɔr. Awek, wei paan tök, wei paan Ajak, Jaŋ Leŋ Biaar, wei paan Jɔk Ajur, ëbën ë ruääi. Akën Nhialic ke yic. Number 2, yen wɛ̈t yen akën. Dɔc ke kɔc kuɔ. Na ye nɛn cïn kë lëu, cïn kë looi, ke yak cök, nyaai ke duöördït. Awal le bɛ̈n mɛn acï diäär acï jok ka cï looi, go bɛ̈n dhiëm akada tïŋ. Aluel ka cï jäl jam akada yï ka piu ke nyin, ka yï ka piu ke ŋö, ku nhiɔl ke man atɔ̈ thïn. Ɣɔn cï ye tïŋ ya, go luel ë mama diën, na luel acï piɔ̈u dhiau arëët. Aluel acï rɔt wël mɛɛn acï dhiau arëët. Ee kënë, ayen ë mɛn wɔɔk, lakin aa mïth, ë ka ye ban luel ke dhïn ë tik kënë. Acï mɛɛn de jäl ke gäl dhiau arëët, acï kɔn mɛɛn. Yïn Deŋ Ajak, yïn cuk tïŋ, yïn cï piny. Kë cɔl yï bɔ̈ nhial ë gɔl kë yïn piŋ. Kë yïn piŋ, kë yïn piŋ aba jäl bɛ̈n ë dupiöl. Ë piŋ wun, wädu wun aŋɔ̈ɔ̈th thïn. Kë cï mïth ke Victoria luɔ̈i yïn, aca döŋ. Kë cï paan duɔ̈n lɛ̈k yïn, aca döŋ. Ku kën raan bɛ̈i nhial, ë wa bɛ dhuk ciëën, ku bɛ kɔc kɔ̈k bɛ̈i nhial. Kë cï wën ë Victoria looi, wa bɛ bɛ̈i raan. So, la du Canada thiekic, kë kɔɔr ba ŋiɛc ë thukul cï man cïn ëmɛn. Ku du la ŋiɛc këriëëc ëbɛ̈n ba la yök Canada. Kɔɔr ba ŋiɛc ba mïth ë thukul leer yïn ben ŋiɛc. Anɔŋ ka nyuc röt tɔ̈ tueŋ, ka lëu bï wɔ ke bɛ bä wula. Ku thukul dït tueŋ atɔ̈. Ee të koor ke ca duut, ku të dït bï Junub Thudan jam mat atɔ̈. Kɔn ke dhiac Firaun të yïn de. Gɔl, Bor Junubia, ku Bor Shamalia. Ai Firaun të yïn. Bor Shamalia ee ke paan. Ee Tui ala kut. Nyarweŋ ee paan. Bor Junubia ye gɔl athɔ̈ɔ̈c ala kut. Bï la kut abiɛr ee paan Nyarweŋ. Ke kɔn ka cak ke bɛ̈i akun together tëde. Ku ke nɔm dun cïn kë piɛth looi. Ke kɔn ka nhiam yïn ee kunë. Nuɔm cï döŋ ee nuɔm bï paan cɔl Junub bï bɛ nhiam yïn. An lec mïth ke community de South Sudanese, alɛɛc kek ya. Akääc arëët wɔɔk, ku ka kääc mïthkuɔ, ku ka cï röt gam. So nyin aye bï wek mïth, agɛm të wek ye köölë, ku na ye miäk ku wek ka wëc tënë mɛn. Aluel diäär mɔ̈u acie kedhie. So apiɛth bäk röt jɔɔk acän bäk ke mɔ̈u dhil ke nyin na kënë. Jal ba jäl jam kërë mat ëmɛn, ënë jiëëm ku röör ëmɛn. Yïn de ke ka ye mät ku ka ke thiöör Awulian ëbɛ̈n, ke ka ye mät. Ku ke ke kun raan nhiam yïn arëët. Acie ŋɛk adiäär ku miɛt piɔ̈u yïn mɛn këde cï këpiɛth looi, ee wɔ miɛt piɔ̈u arëët. So, Alɛŋ Makuëi, ca leec arëët, wɔ cï ya proud yïn cï wɔ ca thiëëc. Deŋ acï piŋ, ku Deŋ anɔŋ wɛ̈t ca dhil lɛ̈k ke piŋ ë yïn. Wɔ cï proud arëët. So, Nhialic kenë yïn, ku kɔc kɔ̈k tɔ̈ ciëën aya dɛ̈ apiɛth ku aca ke lec yïn. Ɛn acï bï bɛ ɣet arëët, acän jamda abï a shorter zaman bï lɔ. So, yïn de, na lɔɔr Canada mɛn, ku la mɛn ke riëëc bä. Acän man cïn jäl tënë wɔ ye tɛk bï yïn dɔk. Ku man cï jäl ë marhal bï rɔt dɔɔc tök. Akɔɔr ba la mɛn aye thukul. Akɔɔr ba la daai tëlei, aye buɔɔr bï la tëlei aköl tëlei wakɔ̈u. Kë tiɛth tëlei, bï la ya tëlei aköl ku ye tëlei wakɔ̈u. Akɔɔr ba yïn la päl piny apiɛth. Këde de rɔt wën mïthkuɔn ye wuth ke jɔɔr. Ë piath na lɔ meth kë piath looi të cï kë ka piath. Ku adiäk we cï la päl piny aya dɛ̈ na nɔŋ wei, nɔŋ të bï mïth kɔ̈k lɔ, kë mɛn ke kën ca piath, ku ka cïn thukul den tɔ̈ en thïn, ku ka nɔŋ të cï nɔm la pɛɛi apiɛth, ke këriëëc aye thɛɛr nɔm. Ye kueer ke ku yen musulia duɔn. Ana nɔŋ të sponsor ye raan la piŋ ku ye tïŋ, ku anɔŋ mɛn thïn ënë ye tïŋ kë ŋɔ̈ŋ nyin, ke ye dhil la them acän ë sponsor ka ye week. Ye dhil la them acän bï naŋ të lic en anɔm, ku bï këde la lueel. Raan lueel këpiɛth acie la maan. Na lɔ lueel ka nɔŋ kɔn liɔu kɔ̈k ca ke waan, ku ka nɔŋ këlë ka bï lëu, ka nɔŋ raan lɔ yum, bï na raan la lueel sponsor. Kueer ke ya ke musulia ka. So, yɛn ë mïth akëc kuɔn, ya ke la gam. Yïn de ya na ya Alɛŋ Makuëi, ke ye dhil dɔc dɔm telephone. Aye raan dït Awulian ku ye dɔm. Yen ke cök bï pat bï ayuk, yïn ye telephone dɔm, lakin telephone du yen ka kɔɔr bï kɔn a bɛ̈n. Acän yïn ka nyic zaman yïn la. Ku këde an, ku nyuɔ̈th thïn Sambala, ë kɔc duɔ̈ɔ̈r ke. Alë kɔc nyuɔ̈th thïn telephone nyuɔ̈th thïn, ku ala këdun looi, ke an, ariäk. Lakin yen rɔt time, bɛ̈i time, ku bï ba tääu bɛ̈n tɔ̈i wën yïn. Acän bï tɔ̈ Alɛŋ Makuëi nɔm, ku tɔ̈ raan ruääi ke nïn nɔm. Man ë kööl ë Deŋ abï. Akɔɔr ba bɛ̈i bei kënë thaar dun thïn yïn la. Raan bï run week wän run. Cïn nɔm bï bäk kɔc ku jël akɔɔr cï wän bɛ̈i thïn. Man adë kë dhiɛl ke thoŋ Jiëëŋ. Anɔŋ kë yök kuɔc ba. Agu dhiɛl ke kanitha, ku yak pïïr wän bɛ̈n mïth yak bäny kanitha. Kanitha yen ke ya wun raan ke, ku ke man raan, ku ke man raan. Ye kanitha kawaja wala ye kanitha duɔ̈ɔ̈r, yak pïïr wän bɛ̈n yak bäny kanitha. Kë raan bï wël piɛth, abï ke luui. Acie dhururi bä kuɔc aa buk, lakin na wël piɛth kɔ̈k bä ke la luɔ̈m kanitha. An bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n yïn Deŋ, na ye ɣönda wën wal ë Makuëi, ke ka juëc yen thii ke lueel, ka juëc yen ke meth muk, ka juëc ke nyaak yen ke piɔ̈u dhiau, ke ka lëk ke yïn. Lakin ka ka bï ke bɛ lëk yïn bä meth acie dhil tɔŋ amadë. Ku man meth acï guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c wël den bï lueel cï mɛɛn ke muk, ku ka cï ke bï lueel. So an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n Deŋ ke wun ku wäär ku jam dït. Amen. Ee, shukran, wo bï lɔ tueŋ. Wo cï man Anyaŋ Mony Tul acuk leec, wël cï ke juɛ̈ɛ̈u. Acï piɔ̈u la yum de rin ku bäny kë ca looi në ɣɛn, ayan leec ku bɛ̈ɛ̈i. Kɔc cï cäŋ cï man cï ë lueel aka diäk, aka diäk. Kɔc aa läkë, acï riɛl nɔm diäk. Na bä bɛ̈n ku jam, ke ya wun bï nɛn, ku na cï bï, ee cï riɛl. Ama në wek, ke nɔm cɔk yen de acï riɛl nɔm. Man ca naŋ mat, aca lɛ̈k kënë, ke ka naŋ acï riɛl. Anu mat kënë ka cie thok në ŋa ne bï nɔm. Yen wël cak ke wël kɔ̈k kɔ̈k. Wën looi yen kɔc jɔŋ kɔc jam, acie bï bɛ thiɔ̈k ëbɛ̈n. Acï ŋic wun thɛɛr, akï bï la looi bï la liɔ̈k, cï la tɔ̈u en. Kɔ̈k tɔ̈u tɛ̈n man cak ke la wun na, acak ke cï ke ŋic. Yï kɔ̈k aa cï bï tɔŋ la rɔ̈m, në gɛ̈t röt. An cï piɔ̈u la yum madï, yïn Nhialic. Cä ke kë dï tääu yɛn ë kɔn kaar. Wo ka ya wën, ka ya wën, ma piɔ̈u ë ka nyan. Ku jɔ wën bɛ̈n bɛ̈n wɔ cök, yïn man ya nɔm thɔn akɔ̈l. Yïn ma kuany aguɔ akɔ̈l, wo ka kɔn. Yen wël dai, yen wël kɔn kɔn. Aŋic kë looi, aŋic kë looi, acie bɛ jam kë looi. Ku na cä na kuc kë looi, ku cä kɔc jam, ka cïn kë le lëu. Acïn kë rɔt dɔɔr ënɔm. Ee kë ŋic yen ke rɔt muk kënë. Ku na cie ku jam, ku jam ka rɔt dɔɔr wei. Yen wël cä ke cɔl kɔc, cï kɔc ni wan ke dhiɔp, yen ke wun ku ŋa, ku jɔŋ nïn acï. Ee yen, wɔ cä ŋic dhil acuk leec, yen ë wac. Lakin na luel ke nyin Awulian Princess ëbën, ke yï wac ë tɔ̈ thïn. So, ayen kɔc jɔ tiaam ëtɛ̈ɛ̈n ka ba jɔ ŋic. So, nyin na cï lök. Yen wo bï ŋot wɔ la tueŋ, wo cï thiɔ̈k. Nyin ë diäk dï ka Awulian ëbën. Acuk ke man nïïm ë raan tök. Yïn mama Nyaŋɔŋ dït, Nyaŋɔŋ ë Deŋ ku tɔ̈u, ka yuku loor bï bɛ̈n bï jam nyin ë diäär Awulian ë bɛ̈n. Yen wo bï ŋot ku wo la tueŋ. Wën naar ë Deŋ Ajak Kuei acuku cɔɔl ku kakë ŋoot kueer, ku mɛɛn acï bɛ̈n. So nɛɛr ë Deŋ Yuandït, ajɔ rɔt Junub ke bɔ̈, ku bɛ tɔ̈ në ye lɔŋ yic. Yen aya gäm pursa bï we muɔ̈ɔ̈th, ku bï raan bï jɔ bɛ jam nyin ë naar bï jɔ cɔɔl. So yïn ca cɔɔl, uncle. Ee yen, we cak muɔ̈ɔ̈th, Awulian. An ka cɔl Yuan Makuei. Aŋakuei cï bɛ̈n, aca muɔ̈ɔ̈th. Kë gäu ɛn, anɔŋ raan cï wɔk cä ɣɔn, ë wɔk lɔ̈m, wën thiin de ëtɔ̈ ënë, cɔl le Mayiɛl, wën de ëtɔ̈ ënë, acï Nhialic looi aca yök, kë ya kë kɔɔr kä. Nhialic ë lɔ wɔ piŋ thok ɣɔn wan yen. Aŋakuei, ë jur, ë rut cï. Acï Nhialic bɛ̈ny, cï bï jɔ tɔ̈ ënë. Acï jam ë cöl kaar ka bä yöör, en ka ca biɛɛny. Ayen acï bï ca biɛɛny, yen ke ca biɛɛny. Ayen kënë, en ka bä muɔ̈ɔ̈th, ku Deŋ Mayen Bol. Yen ka bï käŋ jal cïïr, kë ca bɔ̈, abï Deŋ bï lɔ Amerika. Ai, kë bï piɔ̈u la looi, cï man cïn Nhialic cï looi, aca yök wan ë kuany. Yïn Nhialic cä la wɛ̈t gam ë dhiëc ke kuany piɔ̈u, ku kuany piɔ̈u apiɛth. Kë yen ë jam ya ye mïth jam ë mɛɛn nɔm piɔ̈nde. Acie lɔ tëtï, ku le dhiac ke kuany piɔ̈u ke kuny leelu. Ai, ku bï ya dhiac ke la thum. Meth ëbɛ̈n, ku ye nɔm la ya la bï la thum, en ke mɛnh nyic käŋ. Bï a jäl kɔc nyic en ë lëu, bï Rial atuk Bor, rial atuk Juba ku tën. Ka kɛ̈n mɛn ya ye kï la jäl. Wɔ kɔc tɔ̈ kur yï kuc. Ee ku tɔ̈ lueel kï nyathun. Kɔc nɔm tïŋ ku kuany la jɔt. Yen kënë, bï jäl a lɛ̈k ke Deŋ, bï piɔ̈u thany piny, ku bï raan määr acït kë tɔ̈ en thïn bï looi. Yen ka ke ye jal jɔ̈ɔ̈k në kënë. Bï raan määr a looi Juba, kënë looi Madiŋ, kënë looi ë ɣɔn ɣän, ka kë aa ke jɔ̈ɔ̈k në. Bï meth ke ya tïŋ. Mɛnh jam ë ka ke looi ya, en ke mɛnh raan ye kony. Yen mïth kɔ̈k ëmɛn, ala thuɔɔr ba cï ke lueel acïn kɛɛt ke yïn. Awɔ bï yök, ala bï ka ke bɛ laar wuɔt të ye ku ke bɛ la piööc. Ala ka ye lueel ka ŋuɛ̈n kɔc tɔ̈ wuɔt tïŋ. Ka ye ku jal lueel ka ŋuɛ̈n, mɛnh thiaak bɛ̈n aciëk. Lueel ku aciëk ala ka bï kënë nyaai abɛ̈c de kë kuc kën. Ee kënë, yïn de, yen ŋɔ̈ɔ̈th thïn kënë. Yen ke yeku lɛ̈k yïn, yeku lɛ̈k yïn, yïn de, cɔl wä Awulian kë cɔl cï ŋɛk dhïc ke nyan dhïc. Ënde, aa cɔl Deŋ Manyɔk, yen a. Ku wä jak cɔm miɛn cï kɔc dït ɣɔn tɔ̈ thun pïth ke. Ë cï Deŋ Manyɔk. Paan ɣɔn cï lɔ kurum. Ye dhïn nɔm thun ke dhïc, dhïn ke thun ke ŋuan, dhïn ke thun ke dï. Wɔ ke tɔ̈ Awulian, yï bian nɔm tul ke ka rɛ̈n ka. Yï moc ciɛɛr yï ajak, akïm. Acïn kë bɛ bï kuc. Awa në piny en, ke kɔc aa ke kër miɛm. Awa cï kɔc cä, cï kɔc bï rɔt aa jäl. Jäl ŋic bï nyan tɛ̈i bï thuɔɔu aa ke cuk aa bac. Aca ke bɛ kɔ̈ɔ̈c ke diäär kɔ̈k ke an cie tïŋ. An cï tïŋ. Ku man ë guɔ tëë ke ka luel, ake näär ë deŋ ënë, ke näär ë deŋ ënë. Aca thiëk, kënë Nhialic athiɔ̈k. Tɔn cï mɛnh dhïc bï nyan thiëënë, abï dhiac kë kuany cök ë. Dhiac kë kuany cök. Awën thiin le Mayuɛl, atɔ̈ të tïŋ. Wël ë jɔt rɔt yïn yïn. Bɛ̈n, cï wɔ, acï Nhialic guiir acï bɛ̈n, ka nyuɔ̈th wek paande. Wala an tïŋ looi, yal an tïŋ la looi, ee bɛ̈n jɔl akën bɛ̈n. Ba jak puɔ̈u ke jɔ wun de kuaar. Wala cä kun la kun, jël wun de. Ee kënë, tɔ̈ Nhialic thïn, ke wënde, ya ke, ku kuany cök cï man ɣɔn, na le kë thiin, la den, le kë piɛth bɛ̈ny, ke lɛ la yïn de, le kë thiin adï kë yïn kë thiin de. Yen Nhialic ë cal kënë ɣɛn, ciɛth ë. Ë ca däm ë ka wak ku yen käŋ na ye ke ya thïn. Ku bï cït kënë, yen acï bï dït bä la thïn, yen ma yen bɛ̈n. What's up? What's up, Maje? Hey. Manyang is here. Ke aa kɔn rɛ̈ɛ̈r tök. Kɔn rɛ̈ɛ̈r tök ke ka rɔt bɛ̈n ë number. So wën ë cɔl Kɔlɔk. Wën ë cɔl Adï, Deŋ Mayen. Mayen ë Bol, Bol Adï. Deŋ Alɛ, Alɛ Makok, kënë Yuaŋ, Yuaŋ Alɛ. Ke ka ka. Alɛ, Deŋ Kɔl Kuat, kɔc cɔl Nyankëny. Pan aa dhiëth ë bï kan kuɛɛr. So yïn Deŋ, ë kuan, but a jam ë wëëc. Ɛn ë nɔm. Ba bɛ̈n jam kɔc kɔ̈k. Malec, kë rɔt looi. Ënë ke kënë cï wën jam cï lueel. Man ke cï wën looi. Ku ë malec, can na ke raan ë jam jam, ana ye bï bï, tɛ̈dë ya bï ŋɛk bï ke cï dɔc bɛ̈n. Can tïŋ bä na ye bï bɛ̈n jam ë looi bï ya thiɛɛk, ë tɛ̈dë yïn wɔ ye ka bï raan ë wɔ looi bä thiɛɛk. Ka lë wek bä ke thou malec, ke bï ke wek rëër, gäm cï wɔ gɔ̈ɔ̈r. Bä bɛ̈n jam, ka lɛc ka thuɔɔu. Wut Awulian. Wut Awulian ke guiir ëbɛ̈n, kënë ruɛ̈i ke. Abuk aa lɛc, ajuɛc. Mïth akën ciëën ëbɛ̈n, ke ya ke Ali, ku abɛ̈n. Bïk bï kɔc ke mïth ke, ke kɔc. Kënë abuk aa lɛc. Na la ku thïn. Ke pan alɛ̈k, ku yïn pan Ajaŋ den biaar. Abuk aa lɛc. Acan bï bɛ̈n kɔc nyuc köölë, ë rɔt jɔɔk cï mac, ë kɔn rɔt gɔl jarabi ke moya. Ku bɛ̈n yen Ajak, ku bɛ̈n yen Alɛ̈k, ku bɛ̈n yen Jɛn kööl. Ku rɔt jɔ bɛ guöc ciëën, can history, wek kɔc luɔk. Ë ka wac luel Maŋgal, cie luel ë pei. Yen Maŋgal cïn bä la kuany, ke pei ke cï kuany Maŋgal ke. History, paan jarabi. Ë ka cï den ke buɔɔk köölë ka cïn kɔc bɛ̈n, cïn kɔc jɔ kuc bɛ̈n ë köölë. Ku në lɔ̈ŋ tik aa jam ëlë, history aliŋ thiöök. Yen ë kuɛɛr den ke muk ë paan cɔl ë Nakuɔk Macär, ku cï rɛɛc cän ke dït, ke kɔn abɛ̈n ku jɔ Kuɔk Macär, ke de yen kɔn dït, ku jam ë kɔn paan, paan ë Nakuɔk. Ë ke ye kuɛɛr. Ku ben Yuaŋ Alë ben abɛ̈n. Ku ben Makuëny, yen ë kuɛɛr ë tënou, Makuëny Yuaŋ ben abɛ̈n. Ka yuk lë ka tëëk kuɔn ë kɔc jarabi. Ka yuk jam lë ka yuk tɛɛr ë kɔc Makuëny, ë cän Makuëny. Adhiɛl bï nyin wek kɔc jarabi. Ye diäär ke dï ɣɔn ë mïth ke dï cän Makuëny ke yen ka loi ke mïth cï ke dhïc. Go ja ke lueel, ye wun nyan Jɔlɔŋ, ye wun nyan Makuëny. Aye tiɛ̈n de ŋa ke dï coor ya, ke wun nyan Jɔlɔŋ, ke wun nyan Makuëny. Aso wa Awulian, wek ka ba mɛ̈ɛ̈r piny adɛ̈ kï ŋic adɛ̈ ye history ya ke lɔ ke wek ke kɔ̈ri. Adɛ̈ yuk diɛɛr adɛ̈ kɔc tak diɛɛr adɛ̈ so abï nyan wun abɛ̈n nyan da bɛ̈n nɔm ku jɔl a, ku jɔl a tak jɔl a wun ku jɔl a wun ya. So, ke kënë, adhuk wɔ lɛc week. Ba bɛ̈n jam, acïn kë loi kɔc. Ɛn raan kɔc ye, ku bɛ̈n bï ɛn aye, ɛn aye 2001. I think they are thinking, maybe, come on, come on. They are thinking, liu ke thïn ku one or zero. Then I think, kaya luel yen acï thök. Acï thök ë raan. Ku të le en thïn, acï kën kɔc bï kën ke paan athök. Paan Jarabi na yɔ̈ɔ̈k thïn, acï bï. Acï nyan kën, ku ye mɛ̈lɛn, acan kaar de aluel, atɔ̈ ya. Nyan Ayok Awal, ë nyan Diäär, nyan Ajak Akëda, atɔ̈ Canada. Ku lɔ the same process. So ya tïŋ, de ka cï këdït bɛ lɔ nuaar arëët. Piɔ̈nden muk, ku piɔ̈n bɛ lɔ tëtï, abɛ dhiɛl bï lɔ muk, kuan akɔ̈k bï yen akɛɛc, atɔ̈ panɛɛr de, nɛn ke alɔ. Ku atɔ̈ kuanden ëbɛ̈n, ye kuan tï, ye kuan Jarabi ëbɛ̈n. So I think, na ye mɛn, ë rɔt thiëëk, ku cï rɔt thiëëk, ka yïn, ë ka bï dhiɛl thiëëk rɔt kuanden, ku abï ya gäi. Kë bä bɛ̈n thïn ke yïn Deŋ, ke bï lëu bï lɛ̈k yïn. Ka de raan nɔŋ experience, kɔn ë lɔ në teenager. Challenges ke wɛk atɔ̈. Challenges ke, tök ke friendship, ke number one, number one. Maath ë one of the issues. Aluel, yï ka wac luel, ke thïn ë thok arou. Ka thok en tök nhial, thok en tök piny. Alë bï këpiɛth alë bï teer. Ku na tääu yï ku ka tem ku ya dɛ̈t ke thïn, acï nyic man dɛ̈t ku piɛth ke tem wën. Ma ke thok ke thïn, ke thok ke thok rou. Ke thok arou. Raan määth wën raan cïn guɔ̈p, raan cïn tueŋ. Acan man ka wac acan ba luel, du la määth wën nya. Ku dun määth wën ba, ku dun määth wën ka wac, ku dun määth wën ba, määth wën Africa, määth wën South Sudan. No. Të tiët pɛ̈i, why minority? Të tɔ̈ wɔ thïn. Raan määth wën yïn, ee raan nɔm tueŋ, the goal to go chasing. Ku wut yïn. Raan cie määth ba, aca nya. Ku mɛ̈th ke bï ke yïn nyan lɔ, ku jɔl ya nyan, ku we bäny, thaak ke mɔ̈r ma, thaak ke mɔ̈r ma. Rin path. Na ye wɔ, cï määth ya wɔ yen. Ee kënë, athɔ̈n yïn arëët, ee lɛ̈k riɔ̈ɔ̈k mïth. Lɛ̈k riɔ̈ɔ̈k mïth, mïth bä kän daan, arrogance. Ke cɔl arrogance, ke ye bï lɛ̈k kɔn ŋadï, kɔn wën ŋadï, ane bï nɔm. Ee kënë mïth bï dac, ke riɔ̈ɔ̈k mïth bï lɔ kän. Ayï mïth ee lɔ luel bï ke wany ë tɔ̈ paande. Aluel cï piŋ thok. Aluel të. Ku kë yïn jam ŋadï, ë wël ë wak, ku cïn jam ë wël bɛ lɔ. Yeŋö ril, yeŋö cïn wël ril? Ka yïn kɔ̈k ë, ka cïn kë nyic, ka liu, ë paande. Ë dït thïn, ku alë bï nɔm jam, lë bï nɔm tueŋ. Mïth bï jɔl nɔm some of my friends, aa lɔ ku lui ke ɣɔn tɛ̈n, ke cï lɔ baai kënë sometime, can a lui maybe summertime. Ë ke lɔ ku mïth ke wɛɛc, mïth ke wac company tɛ̈, ë company kuɛɛr. Wek company nɛ̈ɛ̈r. Ku na ye Junub ka nɔŋ nyin dhiël bï, acïn ye raan, en ayï cï ba door. Ee kënë bï lɔ riëëu ke bï cɔl lɛ̈k ye jɔl aluel mɛth lɛ̈k ke office ka path yäl thïn. Ku office ye ŋa lueel rek. Ee Junub ku ye rëër wäär wulë lɔ, ajaŋ de bia, ku jɔl wulë nhial në ka ŋaar. Ee ka lë bï yiëk thïn. Ka lë thïn. Ku acï lë bï yiëk thïn yen hukuma Junub, alë bï yiëk thïn ke cï ka de looi ɣɔn. Ku cï ka de looi. So, kënë akɔɔr bï wac na lɔɔr, cï bä rɔt wac friend cï ma bä raan benefit. Benefit ye ŋö? Ee thukul dun, yen le. Wa ya bɔ̈ thukul de, after 4 years, ku wa celebrate ku looi na ca liu. Ee ŋö? Wala ma ye, a nyïïr ke, nyïïr ke ya jamana. Wën ke de nyïïr. Ku mɛnh wa, ku tɔ̈ nyïïr ke riɔ̈ɔ̈k. Na be ba ku, Ee ke biöör. Biöör thoŋda ë raan ke kɔc bɛ piŋ thok, yani, ee ya ke luny ke ke de ke kɔɔr. Akënë de ke nyuɔɔth. Kɛn tïŋ, akë bï dhil mɛ̈ɛ̈n ŋäm man ë tɛ̈n le kë cï tëë man bï wëi ye kuaar. Kɛn bï kɔc cɔk ke kuc. Ke ka lɔ bï dhil ŋäm ku kuany ë bï dhil ke bï dhil. So, wek kɔc kuɔ, alɛɛc ke bɔ̈ wek nyïïr akɔɔr ke guɔ lɛɛc. Kë cïk looi na nɛ̈ɛ̈r ë cï bɛ̈ny, nɛ̈ɛ̈r ë bɔ̈ wut. Ka yak cïn, yak cïn, ke uniform, en ke uniform, en ke lak, en ke, cïn raan rɔt. Ku acï nyïïr ka, kënë akuan wek alɛɛc, wek akuɔ̈r, en nyan kɛn, am dhuɔ̈k America, en sometimes, kërɛ on Sunday. Ku chances, yïn ë kuc aguɔ̈p, ku yïn ë kuc aguɔ̈p. Ku ka ke kënë ka piŋ kënë. Na le ba tɔ̈ Facebook yin bï ba ya bɛ̈n, ku le, no, no, cï bɛ̈n. Ba ya jam wan yïn. Jɔt tɔ̈ ku jɔ ɣöt, communication is the most important thing. Bï jam wan more ku thïn, wur, wɛ̈t ku lɛ̈n. Ku cï dhil ɣöt thök ya, ba na ku dɔm ni bɛ̈n. A cï ŋɛɛt yök. Tëde tïŋ, acïn bï kɔn dak, akën lɛ̈ŋ, tëde jam wan ŋɛɛt bä ke cï dhil. Acï kɔn jam wan. Amen. Wek cï panda cuk leec arëët. Ë wël piɛth ke wei, ka ke lɔ̈ŋ cï ke le cï Deŋ ke piŋ. So Deŋ nyï ɣɔɔc yïth, piŋ keek apiɛth. Wok bï ŋot kuɔ lɔ tueŋ wek kɔc kɔ̈k, Apajöŋ dït abï, acuk loor, acï rɔt ŋɔ̈ŋ nhial tëtï, ë wɛɛi ë Deŋ. So ë muk rɔt nhial tëtï, bï bɛ̈n tɔ̈ në ye rëër ye kööl yic, thiëëk yic arëët. So, kënë, Apajöŋ dït, welcome, yïn cuk loor. Nyin de diäär dït ka Awulian, yen ka kɛt Awulian, wo lɔ bï dac ëbɛ̈n. Ee Nhialic. Kɔc dït ke ka ke Nhialic. Ku röt thii, youth ku jɔl wën leec akï cï thaan leec de. Wek diäär, ka Awulian. Ku diäär ke luɔi kuɔ wedhia, we cak ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ cï kööl ke cuɔl. Ku ane cï nɔm guɔ nyic wek wën cïn wɔ man yïn nyaŋ amac. Ya luel aye cï guɔ ya këda kën. Na ŋoot man meth këduan, cï ka piɛth wek cak ke leec arëët. Thiac Nhialic pïïr. Acïn ka juëc bï ke lueel wek kɔckuɔ. Cïn të dït lueel wɔ thïn. Raan cɔl Deŋ Ajak Akukuëi. Raan cɔl Alɛŋ Makuën Yuam. Nyan kënë ë Ajɔŋ Ajak. Ku cïn wɔ yï tuɔ̈l ke cïn ë guur cït ë guurë, ke ka ya lɛɛc tënɔŋ Nhialic. Kë cï looi, ee kë ye cɔl gɔɔk. Akuɔ̈c wei wun thiinë, nɔŋ raan ŋic kë ye cɔl gɔɔk. Gɔɔk acä kë nyic, okay, acä nyic. Gɔɔk ee kë ye duɔ̈t kɔc cï ye thaak ë dhïïth thïn, ku jɔl ye duut acän yï lööny ë thïn, ku yï lööny piɔ̈u thïn, ku yï deŋ wei, yï jɔl ye duut arëët. Gɔɔk ayï duɔ̈t, bïn guur cït ë puɔ̈u ë tiit. Rin ke Bɛ̈nydït. Ëkööl acï Deŋ Ajak, ë wän muɔ̈th kɔɔr kɔc aa yök, ku bï dhiëëth duɔ̈ɔ̈t arëët, ku tör abï wä jäl yen gɔm, gɔm cï ku bɛ täk wei, gɔm bï jäl dɔ̈ɔ̈r ku cä thɛɛr wën. Rin ke Bɛ̈nydït. Yïn Deŋ acïn kë piɛth, acïn kë dïït bä lɛ̈k yïn. Yïn bä yiën käŋ ke rou awac. Ke ka ye ka ku, ku ka ye diɛɛr, cän anɔŋ käŋ cä bɛ̈ɛ̈i bei wei rin thiin, ka bï ŋɛk jäl piŋ ë dït. Kë bä piŋ ë dït ë kën. Ee lɛc wundun, yen ka bä yɔ̈ɔ̈k ku luɛl alɔɔr tueŋ, wën aa ŋääc acie riit. Gärë piny. Athiɛɛi Nhialic piny. Diɛ̈n de rou, ee diɛ̈n de ye jam, ku lueel kë tɛ̈ɛ̈n ɛn aŋenyda, ku kën yöök ke Mamuria de acie dhuk ciëën. Diɛɛr ke ke rou kek aa cä ke yiën yïn Awulian. Na bä lɔ në kën baai yic, ku kɔc ke ye lɔ paan ë cɔl aɣeer. Wäär thɛɛr Juba, ee yen ku, ee yen wɛ̈n ku akɔ̈i, të cï ke lɔ thïn, ku la raan thïn ke ka kɔ̈i. Lakin acï paan ë cɔl raan ë cɔl Aciëŋ, acï bï lieu nɔm bï kɔc cie kɔ̈i, ku bɔ̈ kanitha bï kɔc cie kɔ̈i, bï kɔc aa lɔ̈ŋ ë cäk. Aku nɔm cï juëc luaak tënë ke kööl alïïr kueer, kueer bï cam. Ku ka nyuöth yïn, nyuɔ̈th, nyuɔ̈th, nyuɔ̈th yïn. Gäräŋ Mabiöör ke cï nyuɔ̈th. Go nyuɔ̈th ë kuany cök, aka cï looi yen ke bï nɔm ke ŋäär rëër ke thïn tënë kë. Yen ke raan töŋ de buɔny ë kɔŋ lɔ ɣeer. Raan de rou, ee Malöŋ Alɛɛl, ë Galaŋ wël ë ke bɛ̈i Amerika. Na cï we cɔɔl, we mïth ke Junub, ku cï rɔt jäl thiëël, acï jäl bɛ̈n ënɔŋ yïn, yïn Awulian. Deŋ Ajak abär cï Gäräŋ acï puɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wä ku jɔŋ. Thiɛɛi Nhialic pïïr, acï piɔ̈u guɔ luɔ̈ɔ̈c arin cä kɛ̈n ke luel an, cɔl Martha Thuɔl Akec, an, gam Yecu Kërtho ke ye lulöŋde. Ku an, man Deŋ Ajak Akukuëi Awulian. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Aywa, jamda lɔ piɛth. Wo ril thaar, wël kuɔ amit. So, kënë wo bï ŋot ku wo lɔ tueŋ. Wo cï thök. Baŋ ë diäär dït, wo bï lɔ në kɔc dït ke rou, Awulian abuk man nɔm kɔc dït ke rou. Wo bï dɛŋ raan dït töŋ ŋoot, buk cɔɔl, Uncle Malɛŋdït, abuk gäm purtha, bï kɔc bɛ̈n ŋoot. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ai, kɔc dït ke ka ke Nhialic, ku diäär dït, ku shabab, ku marɛkrɛk, marɛkrɛk ke Sunday. Ku jɔ ya kamaan cï bɛ̈n ë ruan pamanë. Yïn Deŋ da jam ku kuëi. Ayök yï kuc a. Ala kï col ŋäde yïn. Yan col cï kac pɛ̈t. An wën ë yan col. An wën ë cuak wën, ma thöt toc. Akuc ma jak. Ayök akuc. Ë kë rɔn da ëkën. Ku ka ya lueel, cïn këde gɛ̈k bï lueel abï looi kënë, ade kënë kec ye lueel cäk cäk, abuk looi cäk cäk. Aca yen thaar athok, ku piny ke piny piny. Acï bï jam arëët, wek cak leec, wek kɔc kɔ̈k. Wala ë kun akï, yï Maluɛnh de Deŋ Maŋɛɛr, yï Aŋum ë Biäär, ke ka kɔc dït ke ka lɔ Nhialic, we muk piɔ̈ɔ̈th ëtɛ̈n, ku jɔ ya diäär, we ya rial looi bï thok, we ya rial looi bï gɛ̈ɛ̈r ku bɛ̈n ëtɛ̈n, a rial. Aya tɔ̈ man ë kë yan ë jɔ pol, an ë pol, ke ya bï jäl. Kë wën mal ë ka ba ruai. Ba cï wul, bï a doctor, ë diktor, adɛ̈ yic ba la kueen, ë diktor. Cï man de Gäräŋ de Däu Abäu. Aye raan kuc Däu Abäu, ë raan ɣɔn pur arëët. Ayo, aŋic. Aŋul aye pur apiɛth, ë ruäth aye pur apiɛth, ku jɔ ya tiiŋde, aye pur thäk. Aman ë wɛ̈t atɔ̈ ya. Acïn kë gɛ̈k bï lueel, yïn Gäräŋ Däu, aca nyuɔ̈th kaŋ wën, ku man ŋoot tɛ̈n ke kï lööny dhöl, aba jäl, man ë kak diktora, wo paan ë cɔɔi Junub, akɔɔr diktor, diktor adhiɔp. Yï, këda ye diktor Akɔl, acï dhiɔp. Diktor Luɛɛr aya yɔ acï kë cï jäl, acï tɔ̈. Ye ke cɔk yï diktor, wo kɔɔr diktor kɔ̈k, bï ke bɛ̈n, ku bï kueen, ayï wëu aya dhël wo kɔɔr kɔc kɔ̈k wëu mat. Ë kë wën ye Malak lueel ya ke tɔ̈ mat, ë kë bï paan bï, ë ŋiëë muk de wëu. Malok na lɔ ke wëu muk apiɛth. Awään ë cï, ë jɔ yen, wudï cɔ bac. Ala bï tɔ̈ jɔ maktab pan. Jɔ ŋadï, wëc. Kɔn wël ye muk. Aman ka ye kɔn wäär. Ya wään, wään ku tɛ̈n. Agut ka rin wëc. Ë wëc ye ka gut. Ke ya bï kööc. Ya ka ruëëc ka yök ë lɔ. Aman jur ë kom, kom acï yen ë ruëëc. Acï kom tɛ̈. Aman ya cï kööc tɛ̈n, ë ke bɛ̈ny. Ya ke kɔn ë ruëëc tɔ̈ ruëëc. Ya ke wën ma thëk köc, wën ma cï ya, ku ma jak. Ya ke dïït cɔk yök. Abuɔc jɛc. Ya ke green, ya pɛ̈n, 180, ya tääu ke kɔn, ya pɛ̈n. Ya ke kɔn pɛ̈n ke bɛ̈ny. Ai, wo lɔ, wo lɔ tueŋ. Wo. Nyandï, nyandï acï akɔ̈u. Awur, awur ya wɛ̈t ë jɔ̈ɔ̈r wën, athiath en ë Majuk, acï thiaak Malin, Alin Majuk Ali. Liu. Cï kɔc tɛ̈ ka lɛ̈i, ba ŋic. Yen, shukran. Yen wo ŋoot ku wo lɔ tueŋ. Wo cï döŋ nyin tök. Nyin tök Payam. So, wek ba buk Gabriel. Muk bï aba cɔɔl, bï nyin Payam, bï bɛ represent. Kɔc dït tɔ̈ ke Nhialic, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke diäŋ dït. Kɔc dït ke baai, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke wun, ke ba ku tɔ̈ ke Nhialic. Kërëthänooi kedhie, mïthii, diäärthii, ku röördhii, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic dït, man ë wo Matthew wodhie, rin ke Bɛ̈nydït. Wek cak muɔ̈ɔ̈th wodhie, wek kɔc cï guiir ku wek luɔɔr ke wën, an, ë piɔ̈u pak ke cï raan cï bɛ̈n. Haleluya, wek cak leec. Wek cak leec, paan cɔl Nakuru. Wek cak leec arëët. Wën piɔ̈u aa cï la gek roor, ku manë acï däŋ thii. Akën ë lɛc na wek rin ke Bɛ̈nydït. Kë tueŋ, Nhialic alɛɛc ënë, wek bɛ yök ke piɛth. Paandan Nakuru, Kë ya bï Yekoba bï a tɔ̈ kenë wɔɔk, ku ye kakuɔ ca piɛth në luɔi. Kë kaar ba lueel, raan cɔl Deŋ Ajak Agut Kuei, acï dhiëëth Awulian, ku ka cï tuɔɔl ëmënë, ke mony Awulian. Cï tuɔɔl ke mony Awulian. Acï dhiëëth nyïïr akëcken yiic, wek nyïïr ka Ajak, käu tök, ɣɛn ë muk apiɛth. Käu tök, aye kɔc nyïïn tääu piny apiɛth, ku bï dɔɔr apiɛth. Wään baai ke käu tök, yen ka ye pol ë käŋ, ku manë käu tök acä bï muk apiɛth, ka cï bɛ̈n ke raan bï a raan ë South Sudan. Ku cïn ye lɛɛcdun, ku jɔl aa läŋ, läŋ ë Makuei, këduan tök. Ku ye lueel adï, cie lueel këduan tök. Fa wek kɔc cï guiir wedhie ke ruääi, an, lɛc yen abï gäm week. Acïn mïth cï kaŋ kuɛɛr cït ë kënë. Ee nyuɔɔth yïn de yïn thiek. Ee yïn thiɛɛk du, ë ŋa cï kɔc bɛ̈n? Ku kënë abï nyuɔɔth man ade kë yïn nhiɛɛr baai. Na lɔ nhiëër baai lɔ cuat wei, ke ke kɔc ke ke apiɔ̈ɔ̈th riääk yï guɔ̈p. Ku na nɔŋ muɔɔk piɛth, ke yen ke ala tueŋ. Muk yïn bïn piɛth, bïn cï ŋiɛc yök kuan piɛth, ku lɔ wär yïn ke raan nak rec. Ku man yïn piɛth, ku lɔ Canada, ke yïn muk bïn piɛth, bïn piɛth ɣɔn abä la tääu apiɛth, bï la gäm, ku yï kɔɔr ku bä la bɛ̈n. Lɔ gät ë ke run kedhie yï, ku lɔ bɛ riääk yï piny bɛ rɔ̈m ku South Sudan ke cï piath. Yï piny bɛ rɔ̈m ku piath. Ee puɔ̈u ëmɛn ke piath në aköl. Wɛ̈ɛ̈r ë ɣöt kërɛɛcde ee kën mïth bɛ̈n mïth Awulian. Ku na ke cï bɛ̈n bï ke daai yïn ke de piɛth. Kënë ee baai ee cä kiir. Raan cɔl Biar Akir abï rin tïï ëmɛn. Amen. Amen. Cï cä lɔ ë kërë tïï, ke kuat ee nyuɔɔth. Ke yï cɛɛr kuat ee nyuɔɔth. Thukul kën ke ke piny nɔm ëbɛ̈n, raan ye leec ee aa raan ŋic kë tueŋ. Raan ŋic kë tueŋ ke raan ë leec. Ku na kuc kë tueŋ, yïn cïn piny abac. Piath raan aye nyuɔɔth në kë yïn mec, ala ku të dït yic. Yen ke an piɛth. Ka wek kɔc cï wëëk, mïth acï ke gäk. Meth ku wään en ka ŋic, ë tɔ̈u kuɛɛr lɔ, ë tɔ̈u nɛɛr lɔ, ë tɔ̈u wëndït kënë lɔ, ë tɔ̈u wɛ̈t ke wala en ke lɔ, en ka yen meth ka ŋic. Ku na bï bɛ̈n dhil, ë cïn ke kɔc dït kedhie, yöŋ ë lë bï ke nyic. Yöŋ ë lë bï ke nyic. Kënë ka cï mïth kuɔ cä cïn ëmɛn paan cɔl Nakuru. Cän acïn kɔc bï kuat tɔ̈u në mïth yiic. Jur ë cɔl tik, ee amuthul ë meth mïth yen koor en, na cï bɛ̈n ë yïn run de thiëër, run de thiëër ku rou diäk, acï bɛ̈n lëu. Ku na den kë bä lɔ bɛ̈n bei cï kënë, ë ke Nakuru ee jat ë nhial. Ku ke rin ke diäär ke Nakuru ee jat ë nhial. Ku ke rin ke röt thii ke Nakuru ee jat ë nhial. Ku ke rin ke baai paandan ë cök ee jat ë nhial. Rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït acï. Awëët diäär. Wɛ̈ɛ̈c ke röt piɔ̈ɔ̈th kɔ̈k Nhialic ëtök. Meth alë bï cär ëmɛn, na miäk ku lɔ bï rɔt dhuk. Abï bɛ rɔt dhuk thaadɛ. Ka yïn de, yïn cuk leec, ku kɔckun aa leec cïï. Kë yen tɔ̈u, raan ë guäc. Jur cɔl miɔɔr ë guäc. Na ye kïn aye ruany ë cin, na ye la yök ke ŋoot ke kën ë guɔɔr. Yen ke cɔɔr ë galam, galam aye ruany. Na le yök ke cie thukul ë kënë. Lakin aye cïn aniäk cï man ë këduɔ̈n lɔ le wëya. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈th nɔm duɔ̈ɔ̈në abï dɛ̈ ke piɔ̈ɔ̈th kuny, ku riɛɛr daai ëbën ku ke kɔc. acuk yen yïn rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ku piɛth anɔŋ ku piɛth ku. Yen wɔ cä kun Gabriel acuk leec, cï zaman riëëu, wël piɛth ke wëi cï ke lueel. Yen wɔ bï ŋot wɔ lɔ tueŋ. Wɔ bï lɔ Nyuak. Nyuak. Anëŋ ya juäär ku ka cï kɔ̈u Awulian. Acuk ke maric raan tök. So, ë kënë, ee yen, wɔ bï lɔ tueŋ, raan tök ë Nyuak, Nyuak represent ëbɛ̈n. Yen ka ca bï lueel kɛ̈n cak, lakin wɔ kɔɔr raan tök. Yen Nhialic pïïr. Ku kɔc Buɛɛr ëbɛ̈n wek cak muɔɔc ë rin Nhialic. An, cɔl Abraham, cɔl Madun Akuany. Nyuakic, an, mɔny Ayuɔl paan yic. Ka cï bï jam arëët, arëët ke wo cök kënë cɔl Kenya, ë kɔc cök arëët, ë kɔc wo. Deŋ Ajak, ke bï kuandu jɔ kuɔny cök ke bï jɔ abënu. Aca piŋ de kuandu le ëbɛ̈n, ëbɛ̈n, ëbɛ̈n. Ayï bï jɔ rɔt wek ke ca tiaam Kenya, ka bï jɔ abënu. Ayuɔl ë jam de kään piny de röt wɛ̈t yen. Raan cieŋ ye Gäräŋ Mabiöör. Këde bɛ them da bä rɔt wëë, wën yen da Ayuɔl acäu Gäräŋ në ye piɔ̈u, abɛ̈n kën piɔ̈u bä rɔt bɛ rɔt lɔ. Wɛ̈t ka tɔ̈ ni, bä bɛ jɔ cäu yic wɛ̈t. Ku Nhialic atɔ̈ tueŋ abï ŋɔ̈ɔ̈k, ku abï jɔl arëër ëtën. Na ye bɛ̈n raan bï thiac bï lɛ̈k, aŋic atɔ̈ ëtï. Awulian atɔ̈ athïn, aŋic ajaŋ thïn. Ye tïŋ ke cɔl Acol Gäräŋ Mayɔɔk, ke ka Acol ë nyan nyan ke tɔ̈u de dï wënë. Ana jam ba ye bï ana jam bï tëŋ ke wɛ̈t. Ni cie raan bɛ jam aya. Wec nyuaŋda. Ku nïn diäk waŋ le wɛ̈t. Këde thöŋ ku cuk bɛ puɔ̈n de daai. Na ye raan bï bɛ kɔ̈th bɛ piɔ̈u ke dek. Ni kɔc bɛ le ye cï bɛ thok Bɛ̈nydït. Ai, wo bï ŋot ku wɔ lɔ tueŋ wo cï thiɔ̈k. Wɔ lɔ ë Tuic. Tuic ë payam ke yic ke dhïc. Maneŋdït, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Nyuak, Ajuɔŋ, Pakëër. So, keek aa cuk ke man nïïm raan tök. Raan tök ëŋa bï jam, ku Akɔn Mawut. Abuku loor ë kaman, ku acuku gam nyin ë payam ke dhïc ë ke represent. Nhialic ku Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Yen wën aca lueel, nyin kaman yen ke nyin yen. Ke wek kɔc Nakuru, cak tïŋ ke nyin kaman abï liu, wɔ lueel ke buk yen nyin Tuic kuan mɔny Tuic, rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn an cɔl Mawut Kuer Atem Kuer. Ɛn mɔny Pakëër, ɛn wɔ la jam. Kë ban jam ni gɔl, ë kaam de wën Deŋ Ajak. Kaam de wën Deŋ Ajak, ba jai Atuic, ɛn wënde. Ɛn ke nɛ̈ɛ̈r Ajak Gäräŋ cieŋ, Kuɔl Arɔk adhil tɔ̈ wei. Ye cɔl Kuɔl Arɔk Atem, ku wun ke Atem, Arɔk Atem ka lɔ wakɔ̈u. Ayan, aa ruɔi wo paan. Ruɔ̈nde adï ɛn ke nɛ̈ɛ̈r Ajam Makot. Aya cɔl Ajam Adual Ajam. Ëmën rou. Ruɔ̈n adï ake dït paan Majöŋ Ajam. Kë yan ke kueen, ënɔŋ kë yï bɛ̈i yïn ŋɛk. Raan cɔl Deŋ Ajak, Ajak ku yï kërë le yen ëtök ke ba le yen. Aye raan ë jök dhöl tök ku lɔ 12. Jɔ guëër cï man ke raan aŋic kam. Yen apiɛth nɔm lɔŋ thïn. Yen, anɔŋ nhiëm tɔ̈ ënɔm ëtɛ̈ɛ̈n, aya lueel ye nhiëm kɔ̈k Nakuru. Nhiëm mïth. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aba ye riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u yï Deŋ ke nhiëm ala theer, jɔl Amerika ke theer. Piɛth Nhialic pïïr. Cïn kɔc ë gät cak piŋ ke kɔc mathiap ke yïn India. Ëna, aca wuɔ̈c. Piɛth Nhialic pïïr. Alë mɛnhde tɔ̈ Nakuru. Yen acɔl cïn piɔ̈u ke them ba ya nhom alooi piɛth ago nɛn tëde yen yï jam. Na lɔ nɔm yen rɛ̈t ke cïn raan gam yïn, acak atur wei piny ka luel ka bï gäm ja wei. Piɛth Nhialic pïïr. Wek ka ke yïn de. Wek rou, nɔŋ yïn. Ë raan ye wek diɛt. Nɔŋ raan ye wek diɛt piny nɔm wek kɔc kuɔ, ë cïn jöt. Ë nɔŋ raan ye wek diɛt, wun aye diɛt, ë Manyiëër Miɔŋ Duɔɔr, ka ye lueel, ë cuk nya diɛt wa ŋan de wa. Ë Manyiëër lueel ya, wun aye diɛt wa. Na ka ŋiɛc cie mit, piɛth Nhialic pïïr. Ake nïm kuany arëët, Manyiëër abï nïm piɛth, piɛth, piɛth. Na wën, ke wun atɔ̈ tundu, ka ke cï lɔ gäk baai. Jɔl lɔ le diëër, man dhuk. Na ɣɔn le bɛ̈n Manyiëër, ke na jak ke jɔ dïn den tiɛɛt. Lueel, dït ë jak, dït piɛth arëët. Dït piɛth arëët. Ku ca bɛ̈n, ku mïn ë kuur ɣɔn. Gam piɛŋ ɛn ë. Lueel ariɛn ë dɛ̈ cä yök baai. Ariɛn ë dɛ̈ cä yök baai. Wun anɔm jɔt, lɔŋ duɔ̈ɔ̈c ë tɔŋ biiric. Jëk la lɔɔr ke wun. Aa wɛ̈t ka piɛth. Man ye wun diɛt ke Manyiëër anɔm cï looi kuan Awulian ë kï jiëm yïn ëköölë. Ka ye ŋa diɛt ke yïn? Raan diɛt ke yïn raan tɔ̈ cï raan ke diɛt. Raan wään thök wek cï ŋic gät, ë raan diɛt ke yïn, piɛth Nhialic pïïr. Ku acie raan cï kuec gät, raan cï kuec gät, acie raan diɛt ke yïn. Kënë ke wɛ̈tdu. Wɛ̈t rou, wɛ̈t diäk paan Majöŋ Ajak, Aguer Majök, ee ke dït da. Ku wël ë cɔl wël Majöŋ Ajak, ke dït ke le kɔk kɔk ke bɛ̈n thïn. Ku yïn ke dït paan diɛt abï, cïn duɔ̈n arëk dɔm wei. Man ë cïn paan Majöŋ Ajak, ë cä jaŋ wään mɛ̈th ë cä lueel. Ku kɛn tïŋ, kën nɔm yuaar. Yen Nhialic pïïr wɛ̈t acï jël kɔ̈u bï bä la theer. Wɛ̈t acï jël kɔ̈u acï bï. Man yïn cuk yen kër paan Majöŋ Ajak, yen wël cɔl wël Majöŋ Ajak, lɔ ke yïn rin wël kuɔ. Wɛ̈t diɛ̈. Cïn raan ku ciɛɛn, na ke cï nïïm riɛl ke kɔn Nakuru ë diëër lueel ka kɔn Amerika. Wa ye bɛ̈n South Sudan, cän wään tɔ̈ wok akuma. Ɛn raan tïŋ kɔc ke ŋic keek. Ɛn aye yök lɔɔr, yök ade jiɛɛm, yök athukul jak ye ɣɛn ke. Yen ɛn acï wään jam ɛn nyan kɛn cɔl lueel tök ɛn apiɛc bɛ̈n. Ya kɔk alueel, wɛ̈t cï aca kek bɛ̈i aca ke ŋaŋ week. Ɛn atɔ̈ South Sudan. Wɛ̈t tïŋ ba lɛ̈k week, Nakuru rin ke, abä thïn cï man ka piɛth, lakin rin ke lɔŋ bï acï bï. Yen Nhialic pïïr. Kë cie piath, acie rɛɛcdun. Ai ka thii ke piny yï ŋɛk cï man rɛɛc ë piny dan, ke wo cï röt piɛth ya wo kɔc tɔ̈ South Sudan. Man kë ya kɔ̈k alueel nɔm akuma yï Bol Ajak, yan man ŋoot ë rɛ̈ɛ̈r kuthi adhil na kuthi mu, ayo nuɔt ke tɔ̈ tɛɛn, yen Nhialic pïïr. Amen. Mɔ̈k wo cïn thïn, baai cï rin dhaar. Wɛ̈t bän thïn, kaam de yï group 46 kenë 49, kɔc aa kën kɔn kɛ̈k. Ku ke cïn kɛ̈k ënɔɔnë raan jɔ Jawan Akuei atɔ̈ rukuni, bɔ̈ lɔ paan Biar Abit. Ku lɔ raan cɔl Akuny Miɔt, ku ɣɛn ë mïth. Thoŋ de group 49 kenë group 46 yen ke bï ciɛk, cie Nhialic pïïr. Awek kuan cɔl Awulian, na ca we yï we dhuök ke alɛɛc, cï bï duöör rac cɔk. Ku nu mɛɛn pɛnɛn atɔ̈ tënë ke rou, ku ka bï, ku kënë ka yen kek, cie Nhialic pïïr. Ku dɔ̈ɔ̈r wa dhöŋ ke ye dhuk. Ku jɔ tëm bï rɔt tëm, këde agut ëmɛnë. Ago ke lɛɛc, ke baai dɔɔk. Baai ye dɔɔk në wël, wek ke diɛt. Kek aa kɔc de lic ma wek ke tïŋ rïm ë wël, man wël kiëk ku rɛk ke dït man aa ruu atak. Tiɛɛl Nhialic kuc, wël ku rɛk acï kɔc. So, aa Marin ka William atɔ̈ ku ke, tɔ̈ ku ke kɔc yiic ka mäth ke, ke ke wunde lɛc nɔm. Wɛ̈t ban thök, ë wɛ̈t ë cɔl tiɛɛl. Wänhë, wɛ̈t ë Bor yɔ̈ɔ̈k ku de wo kɔc tɔ̈ ke South Sudanese tɔ̈ America ku dɔm nou. Në ye yɔ̈ɔ̈k wo Sudan, bɛ̈n tëë Nakuru ku le America. Jɔ wïc, jɔ wïc. Yen ya lueel wo thök. Na de raan tɔ̈ America wo yɛn, ke we bä ke lɛ̈k kënë. Yen anɔŋ cï wo mum cɔl Ayɔl Khartoum. Yen duɔ̈k yï nɛŋ Ayɔl America, thiɛɛi Nhialic pïïr. Raan ya Ayɔl raan cï la yök ke. Ku jël them. Kë kɔɔr aye yök. Wan ë wëu. Ku tɔc ë piɛth. Ku mɛɛr nɔm. Aye kɔc pïïr lueel yïn, yïn ya enjoying like a king, but you die like a dog. Na kɛn dhil, ke ŋö thok duŋë? Thiɛɛi Nhialic pïïr. Acï kor Ayɔl America. Wɛ̈t tiɛɛl kï. Raan atɔ̈ wën raan në cï thar ya piny, ka cie cath. Na ɣɔn, ke jɔ mïth ke cɔɔl, ku lueel man cam jɔl, ku la thok nhial. Ke ɣöö lɔ bï nhial wɛl ka thïn, ɣöö lɔ bɛ riɔ̈ɔ̈k. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku ɣöö lɔ go piŋ apiɛth. Aɣɔn le bei. Ke yïn ŋa lööm baai lɔŋ, ku lööm yïn ŋa baai lɔŋ, ku lööm yïn ŋa baai, tïŋ ku wɛth anɔŋ raan. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Aɣɔn le thök ë raan cï ruai, ma le na nɔŋ raan ku ruaak ke cie cath, ke cie yïn, thiɛɛi Nhialic pïïr. Aɣɔn le thök, na kɔn bï raan wël ke thiëc akuɛl nɔm nou. Alɔ wël nɔm tɛ̈n ke kɔc ɣööt adäŋ, ke ka cï wël thar wok. A wël nɔm tɛ̈n ke kɔc ɣööt adäŋ, ke ka cï wël thar wok. Ku kɔc nïm jal riɛl raan, ku cï raan lueel kɔc, thiäk raan bï wɛl ke thɔk piny, bï la riɔ̈ɔ̈k ke rɔt tiɔɔk. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Bï ya kɔ̈k lueel an, nɛn ciɛth ë South Sudan, agut America, bï thiɔ̈k agut thar piny, ke cï riɔ̈ɔ̈k tiɔɔk, bï jal piny. Yen wok ŋoot wala la tueŋ, yïn cï ku leec, akɔn wok kueer. Yïn cï zaman ë jël yök, ku wël piɛth cak lueel ë adäŋ ajuëc. Ya cï raan ëbën acï ke piŋ, raan cï lööm acï lööm. Wok ŋoot ku wala la tueŋ wek kɔc kuɔ. Wo Deŋ Duken, Bor County. Na loi ku dam, wo Twic East, ku wɛ̈t ë kac kuɔ, Duk County, Bor County, aake cuk ke cɔɔl bänyken. So mɛn, yen abuk gam Duk County. Ai, raan töŋ Duk, abï bɛ̈n bɛ jam ë nyinde. Wo cï thiɔ̈k, na cäk tïŋ wo cï lɔ Duk ku Bor County, wo cï thiɔ̈k. Ai, wek kɔc cath bï kɔc ka guiɛɛr, ai, cäk piɛŋ arëët. Baŋ mär kuɔɔya, liu cakap, kɔc dït. Na liu ke wo bï ŋoot wo la tueŋ. Ai, wo bï nyin, wo bï lɔ nyin Bor County. An töŋ Bor County. Rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen ë bï lɔ buk wai ku wɔ wai nɛn. Ka cï rac aya, ee cï bï ka luel wun. Kë bï rɔt looi ë lɔ̈ŋ yen ka buk cɔl dït. Kë ke luel wän mäth ë yiic. Cän ë të yen ë ler en thïn cï man yen ke të yen këriëëc, ku jël acï man cï wek piŋ en Nakuru. Ë lɔ̈ŋ ka bï cɔl dït cï man ye wek lɔ̈ŋ tënë. Ɛn ë raan jam ɣɔn wek ɛn ë bɔ̈ pɛn dhetem run wäär cï lɔ. Ë Nhialic luaak tënë tɔ̈ kënë. An cï rëëc cä nɔm jam ëlë ya. Ku nhiëër ye we röt nhiaar cï man ye we bɛ̈n luɛɛl wal we nhiaar. Lakin acï kɔc lɔ bï, ke kɔc aman. Ku kënë akën Nhialic. Kënë ye lueel ë kääŋ ri tɔ̈ wɔɔk ë tï. Ke tɔ̈ anɔm ë thal adɛ̈ɛ̈r. Aa raan de tɔ̈ Juba de tï. Lakin a lueel Nhialic yom duɔ̈k ŋoot raan. Ba akɔɔr ku röt cuɔ wël. Akɔɔr buk röt wël, ke wɔ kɔc tɔ̈ tënë, ke jal lɔ ke lɔ ya, lɔ ke lɔ ya. Cït man ë nyam ë ku thiaak nyam. Ka lɔ thiaak ë lɔ jam, ke lɔ mɛn bï ë lueel. Lɔ bï ya raan ku pan ë ciëŋ. Ku man ë liu. Ë liu, asasan wɔ kɔc Bor acie kë bï lɔ pande. Wɔ kɔc Bor wɔ cï por panda. Dɔm thok wɔ, wɔ kɔc jam. Jël aa kɔc cï dhiɔp. Man ke lë bï kɔc aa yɔ̈ɔ̈k ya luɔi kë baai wala mïth. Ë liu man. Atɔ̈. Ba yen kë cït kënë, luk ku jɔɔk wɔ kɔc Bor aka cie yïn bï lɔ kuany baai. Ya Bor man ë riaak man wɔ ka kɔc bï jäl aa kɔc cök man. Panda man wäär a Bor ë jäl cök. Wäär tï, acie jäl wäär tï. Lakin acie Bor acï jäl dhiɛl wei wäär. Cï cök man, jiël aa tɔŋ loi röt. Të yïn kɔc jäl a yöök thïn ëman. Ee të wäär yen ë Garaŋ Mabiöör abï kɛɛi roor, abï kɔc thɔ̈r, abï kɔc thou, cï man wɔ kɔ̈k kueer diäär tɔ̈ tënë man, röör kuɔn aa liu. Ku ka nɔŋ thiɛth acï la thïn cï man ye wei ye ŋïn ŋadï. Ee kën ye yï wän wän lueel. Ka diëë baai. Ku tënë man ku lɔɔr ë nɔm man, en ka nɔŋ kɔc diäŋ ke tïït tɔ̈ nɔm. Ë të ɣɔn yen cï wei tiɔm ɣɔn cï wei nhial, ka tɔ̈ kɔc thïn man. Pa ë kë cït kënë, adï bï ya lɔ cï man mɛnh nyan kɛ̈i. Ladhim. Raan ë tiɔm ya Garaŋ Mabiöör wäär, Garaŋ de acï cuɛ̈r kɔc. Cï thon cïn thou man yen ke kɔc cɔk ŋɔ̈ŋ yïn. Garaŋ de kë ye thaak, ka lueel ye kë le looi cï man wäär tɔ̈ wɔ jiëc, cï ke bï kɔc cɔɔl ke diäk, ku le ke ŋuan, kɔc wën bï jiëc bï jam ku bï kɔc bɛ thïn. Bï ku mat, na lueel ke cie ŋic kënë bɛ̈ny, ke lueel ke we bɛ̈ny ku duön. Kënë liu tɔ̈ wɔɔk man. Yïn ŋa lueel ya kënë, kënë ya. Na, ariöl wala ya kënë man. Ënë ke tɔ̈ wɔɔk man. Ku Garaŋ Mabiöör wäär ë cï bï thou. Ë cï wëi ke man ë tɔ̈ ke thïn, acïn buk kën mɛn raan dɛ̈. Ë ciɛ̈n Garaŋ ku bï bei man jam ɛn ɣɔn yïn man ku jël ku rɛ̈n yïn Garaŋ yïn ke tɔ̈ rɔt ku wɔɔk pan wɔ cï thou. Sei, lë ba bɛ gam ku yɔɔr rɔt täänë, aya dɛ cï gam. Because ë thou ku thara. Thou ku thara. Thou ku thara. Garaŋ Mabiöör wäär acïn Barkadhal, ku acïn Nuɛɛr, ku acïn Bor, ku acïn ŋa. Ë tök ëbën. Cï man ë liep lëu. Ku nyin de ku thoŋ de. Ë këde ni ë tääu kɔc. Ba röt nhiaar ëbën. Aha, ë ba cï bɛ̈n bei man ɣɔn, ë ye bɛ̈n thär ka kɔc ë we bei jam. Ɛn ë kɛn tɔŋ, ɛn kën thou. Kɛn ë jam ë la diŋ ma lël, ɛn kën thou, ɛn kën kan apaar ëbɛ̈n. Ë cï cam man. So, akɔɔr ba mïth aa jam ë thïn, ya bɛ̈n yïn wën nyan kɛ̈i. Ë cï bï man wën ya bɛ̈n ë yic. Ë ka bɛ̈n yïn. Kënë man ë Kenya anɔŋ dhaman cïn abɛ̈i, anɔŋ moc ɣɔn ë marum, ë cɔl wut këde, cɔl bï warabɛ. Wa ka moc këde, an cïn an wut në bï rasta ka jɔl bï rɔn na jɔl. Nɔŋ këde ni cɔl wut bï kï ka cɔl wut, a ka yï rɔt jɔl ɣɔn ë rɛ̈t këde ni cɔl Simon. A ba yïn nïm, a kɔc ke panda. Ɛn bï ba acie lë. Kë piɛth ca looi, ë ye cï löŋ dun looi, anɔŋ kɔc juëc ku wa yiic tënë can, anɔŋ kɔc ya miöök ma kɔc. Ɛn thïn. Man wɔ kɔc wa nïm mut ayuk lɔ yen, anɔŋ lɔ nïm, ë yen cï tac kɔc can abä. So, ayï kɔc bï man asathan man ë, ku cï miöök ku cï la ma, ë ya dany ya, cï kɔc ban nïm, ë dial. Lɔ ke cï dhil wei. Ke yï kɔc bï jäl wala ke tac kɔc. Ba yen bï man ë kën ye bï man. Ë piɛth. Miöm wec raan man ë. Lakin an bï woi cɔl run. Man kɔc bï yï ke kën makat, ya wun mɛn ya cï man wun jël kɔc ke ŋiɛ̈n. Abɛn yï man ë yï. Ku ŋiɛ̈n cï yɔ̈ɔ̈k ku la bä. Anïm lueel ka ke cï wɔ ka wën tɔ̈ mama yï, ënɔŋ röm looi tënë ka jal. Pa yï ku man kënë, ë jiëëm ku ke yɔ jiëëm yen ka piɛth. Because aa yï këdäŋ, yen ka yï rɔt ke. Ku acï kɔc, aa yï kɔc ke diɛɛr yïn ku yï jiëëm yen kɔc ke yï looi. Cïn anɔŋ ku liu. Ënë yï raan ëbɛ̈n cï man abä ku lɔ. An ke yï pïïr yï yom abä ke kɔc ke yï. Because yïn raan cï nyic, aa yï këdäŋ. Ke tɛ̈ dɔ ba kɔc nɔ̈k, or ba man, man ake cïn duëër rac. Lakin kë ye lɛ̈k raan, piŋ raan en ke piath. Because yen ka yïn pïïr apiɛth, because ago ya nyic kënë mɛnh raan cɔl mɛnh kënë. Ɛn tïŋ, man ë kɔc juëc cï bɛ̈n man ë. Aa lɛc du cï man dɔm yen ë ŋadï. Cï man kɔc dït lon yïn ë ke yïn ka thïn. Ee kë piɛth arëët. So, kë la ba lɛc yïn ke yen bï wɔ tënë. Ee ku wɔ cïn bï tääu yï bɔ̈ cï man ke nɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Ka bɛ̈i. Ee can bï gɔ̈ɔ̈r ku, can acï bɛ ee wun, yen ya Nhialic raan ë naar. Ë ke kë cïn bɛ̈n. Ka cï cï man rëër yïn paandu rëër yïn tök ya. Ku ka cï bï ya yïn tök ya, yïn bï ya jënë. Nɔ̈ɔ̈r ka yïn bɛ̈n. Bï gɔ̈ɔ̈r ku, yïn lɔ baai rac. Lääu bɔ̈, jiël aa kɔc bï cïn piny. Bï mat löŋ. Ee kënë aya lɛc yïn, du man ë kënë ye mɛnh tui. Ee can ba nhiaar. Ku bï kɔc dhil mat lɔ̈ŋ, ku ba cath kï lääu bɔ̈ rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ai, wɔ la tueŋ apiɛth, wɔ jɔ thiɔ̈k. Ai, wɔ jɔ thök baŋ Bor County. Ku na cuk thök në Bor, ku lueel ke Jiëëŋ, ke Jiëëŋ wɔ në ke cï Greater Padang. Ku de Greater Bahr el Ghazal. Kɔckë aa wo ka ye jɔ mat ku juk ya Jiëëŋ. Na tɔ̈ raan töŋ Apadang ku cï bɛ̈n wo yiic ëtënë, ka lë buk cɔɔl bï wɛ̈t töŋ de lueel. Deŋ raan tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n, acï raan ku deŋ raan töŋ Greater Bahr el Ghazal ku cï bɛ̈n. Ka cï raan. So, ëtënë, atɔ̈ lɔ̈ŋ dɛ tïtï yen ka kën ke bɛ̈n. Atɔ̈ koi naŋde. So, yen wo ŋot ku wo la tueŋ wo cï thiɔ̈k. Wɛ̈t aka ba gam nɔŋ bäny ke community. Ku before kën ɛn gam bäny ke community, ambï raan töŋ baai. Aba cɔɔl, ku kɔc mɔ̈ɔ̈th, Apa Jɔŋ Abën Biaar, cï bɛ̈n acï rɔt mɔ̈ɔ̈th nhial ëtïtï, ku atɔ̈ në weyiic. So aba gäm dagika tök, bɛ̈ny Deŋ, bɛ̈n ë wɛɛi, bï wɛ̈t töŋdɛn ë nɔm lueel. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Jal ë ŋa jal. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen ŋa jal. Wɛ̈t ë paan nɔm. Läŋ ma kuc wɔ, yï wɔ ka kuma ke yïr ka wɔ ke cal yïr. Rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Kë cï wä bɛ̈n wɛ̈t rɔt acï bɛ̈n wɛ̈t Nhialic, yen anɛŋ ma kuc, yen ë thɔn bï nyïïr ke cam. Muk nɔm kë yï thɔn, yï thɔn na ŋic. Rin ke Bɛ̈nydït. Të cï Nhialic cï lɛɛr aɣeer, yï nyin awuɔɔc mat pei. Raan tök ke kɛɛr, ke bï Nhialic ke piny, jam wut kuc. Yïn lë bä naŋ ma kuc ke, lɔ buk yï nɔm gär apiɛth, du nyin awɛl wulë ku wɛl yï nyin wulë, atuŋ ca lɛ̈k yïn kënë. Kë cïn yïn alɛ̈k, yïn akɛc kuc, bä rɔt ageer, ka bä jɔ taar yïn nɔm. Rin ke Bɛ̈nydït. Yïn ë dɛ̈ yï thɔn de nyïïr, ku thɔn de nyïïr, ee nyïïr aa ye ke biɔ̈ɔ̈k. Cï man tɔ̈ bä jɔ̈ɔ̈k ka cï nɔm bä. Rin ke Bɛ̈nydït. Lɔ yïn nɔm na ke wän määth, lɔ gär apiɛth, päl ka juëc ë määth ke looi, lɔ thukul apiɛth, abä rɔt bɛ̈n bï cï nɔm nhial cï kɔc kɔ̈k. Rin ke Bɛ̈nydït. Kɔc juëc aa ye bɛ̈n nhial. Gäm nɔm pïïr bɛ̈n nhial, alöŋ alɛɛm bɛ̈n nhial, wun ë dït lɔ biaar bɛ̈n nhial. Kɔc cï bɛ̈n nhial ë akan kë lɔ, lɔ ku yïn nɔm na ke wän määth, ku gär apiɛth. Lɔ thiëëk kuan dun, thiëëk kuan bä lɛ̈ɛ̈r dun. Yïn bï bei kuɛɛt juëc, ku man bï bei kuɛɛt juëc, yïn kuɛɛt juëc bï ka thiëëk, lɔ thiëëk ke yïn. Rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Acïn të biäk athïn. Rin ke Bɛ̈nydït. Lɔ ku wɛ̈t ë kɔn nɔm ciɛɛn yïn cɔl dhiëëth thïn nyïïr rin kï thɔn de nyïïr. läŋ yen ëtënë. Ku cɔk muk cin ke, yïn Nhialic gät apiɛth, kë la cä kan yïn awäl acïn. Yïn ŋääth kë bä la looi rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ë jɔŋdït abï acuk leec, acï wël ka cï cï kï, ba cï ke guur ë lɔ̈ŋ, cän këric ëbɛ̈n ë lɔ̈ŋ, luel ke wɛ̈t. Guɔ̈r yï nɔm piny ke lɔ̈ŋ, kɛn ë jam yïn läŋ yï piny. So kakë, ai mat aya. Yen raan ba cɔɔl, ɛn acï bɛ̈ny de Nakuru community, bɛ̈ny Nakuru acä lëu cɔl. Ee bɛ̈ny de Tuic, yen ka ba cɔɔl, bï gïk atök bɛ lööm, ku bï bɛ̈ny de South Sudan community in Nakuru, bï bɛ jɔ cɔɔl. So, bɛ̈ny Manyaŋ Duɔ̈t, yïn ca cɔɔl, ba bɛ̈n. Ee yen, thiëëc Nhialic pïïr. Bɛ̈ny Junub Thudan, Duɔ̈t Ajaŋ Atem, ca loor, kɔc ka ke wëi, Dana Dek Lɔu, Mabun ëbɛ̈n, kɔc ŋuɔ̈n community cï bɛ̈n, ja ca bak, kɔc kedhie, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen kë bän ë gɔl, wun Deŋ Makuei, kënë jɔ thura jɔ tɔ̈u ë köölë, bï kënë bï dɔm, ke bï tääu YouTube. Ba wël cï ke lueel ëbën, ke kɔckë, na nɔŋ purtha cä ë yök, ka jɔ nɔm tutu cï këläthi, ke ba bɛ lɔ nyuɔ̈th Google, ku daai yen, ka ka bï ke piny döŋ, Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ke kënë yen ka cä dɔm ë köölë. Akan tënë, yen ka wun ë akan, yen ke juöör cï guëër, ku jɔ ala wei, yen ka lueel yen. Kë rou, ënɔŋ yïn, aye lueel kë cɔl education yen piööc wek kɔc kuɔ, aye lueel ke passport. Ku kɔc röt gam yen acan bïk yök, aye ke ya mukthul yen. Na Deŋ Makuei ku kë rɔt gam Makuei, kënë kë la Canada. Lakin gam cï rɔt gam ka le Canada. Ku wɛ̈t ë wek mïth cï guëër ëbën, akɔɔr bï ŋɛk rɔt ya gam ë kë looi, yen ke yï liëu kuc. Ëmɛn ë Canada, arëk cï yöök nɔm kɔc kɔ̈k. Ëna cï raan wën ruääi tɔ̈ bï yen visa ba UN bï lɛɛr, yïn cï lɔ thïn. Lakin ayen nɔm ë kɔc lɛɛr thïn, mabruk Deŋ Makuei, nɔm do cï lɛɛr Canada. Kënë ke wɛ̈t wodhie wek mïth cï guëër, bï tɔ̈u ya. Na le bɛ̈n, ke ka bï pïïr riɔ̈ɔ̈k, ka bï pïïr riɔ̈ɔ̈k ë Deŋ Makuei, akaŋ ke rou, ku ka juëc. Kë tueŋ, ee ke cɔl too much freedom, ba nɔm lääu arëët dïït, ba nɔm jɔ guɔ lääu arëët, ke ka ŋa riääk yïcin. Lakin anɔŋ ka yï control, ke bï duɔ̈ɔ̈r cï riääk. Ë ka yen cɔl ë drug ya dëŋ. Ya dek, ama nyic, yen ë pïïr ë ye riɔ̈ɔ̈k, yïn ë moc, yïn ë mathɔn. So kakë, nyaai rɔt thïn ku duɔ̈k kɔn them, mɛn ë wälë. Ku ŋath kuc bï la bɛ̈n apiɛth, cï mɛn cïn ke piɛth ë looi, cïn juöör, cïn ë maan. Ë kakë ku cak observe apiɛth cïn ë tït ke, ke thok ku luɔi ba thöl apiɛth. Wɛ̈t thöl ka ku cök, ee raan cɔl Col Dama Jöŋdït, an, acie dɛc piŋ diɛɛr, but anɔŋ diɛɛr kën, ke ca bɛ̈n diɛɛr piny. Anɔŋ lueel an, ŋääc wunda, ë wun nhiar awuɔɔu, aye kɛ̈ɛ̈r nɔm, yen acï lööm ku këër nɔm. Aca awuɔɔu ë teer, awuɔɔu ë dhuëëŋ, ana ye pan acï bɛ̈n Awulian, ku jiëë ket, gɔl ë thaar dhetem, ku dï thaar dhetem, ke diɛɛr ka ya Awulian aye ke piŋ, Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku jiëë lueel ënë, alueel na tïŋ biaar ka cï biaar, atïŋ deŋ ka cï deŋ, atïŋ diŋ ka cï diŋ. Aguri Manyaŋ akën ke luel ku cöl mɔc jak ku wot tɔ̈ thïn. Mɛn wälë, kɔc acï deŋ, deŋ biaar röm thɔn, ku piɔ̈ɔ̈th cï lɔ cï wɔ miëër piɔ̈ɔ̈th. Nhialic bï muk wei, ku kek aa ka ye ke kuɔny ëkööl dɛ̈t ë credit, ee kë ba tɔ̈u ka kuc. Ku kuanë acïn pïïr thïn, ka cï ke bɛ guiir yïn aŋic keek. Akɔ̈k acï yï biaar röm thɔn, cït yï biaar agut dau, cït kɔc juëc kuɔn cï pïïr ye kuanë, ku yïn bï dhiɛl kï tïï, Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Nhialic ke yïn, yïn agɛi Nhialic cïn ye cɔɔl, Nhialic apit, bï ya koor. Kërë akër, ye ka kuɔn community, ku ba bɛ̈ny community jɔ cɔɔl, Deŋ ëdä duɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈n. Ɣɛn an tɔ̈ ka ke thiëëc nɔm paan ë Tuïc, ku Tuïc acï koor. Na ye kë luk, bï rɔt thany luk, ke Deŋ ëdä duɔ̈ɔ̈r yen ye luk. Ku na ye ka ka kuma ben ke cath thïn, yen ke cath thïn ka ke Tuïc. Ëmɛn ka kuɔ wo Tuïc ayok luk. Ke cï ya duk kë cï gɔl. Ana nɔŋ kë du rïïr, ke ke jɔ gɔl ë ba la buma. Ku lɔ payamdu, ku jɔ la bɛ̈n tui, lakin cï lë ba jäl buma, ku lɔ tui direct bï keek bï la looi. Ye kɔn yen bänydu, ku bäk röt piŋ, ku kan cï looi, ku lakë payam, ku jɔ la bɛ̈n tui. Na cï cök tïtï, yen ka buma kënë yen kɔc gup, ka cïn kacë piɔ̈u. Pa yen, yak nyin tït, na nɔŋ ka nuan ke, ke yak nyin Deŋ Dau, abï ke luɔi wei. Cän ke cuk kɔɔr wei tui, ke bï kɔc aa rɛ̈k thok, ku bï wuɔ̈r bï ke kɛ̈k cuk kɔɔr. Rëër won akut tënë wei tui, apiɛth arëët wek kɔc kɔ̈k. Ë dɔ̈ɔ̈r kënë cɔk tɔ̈u wei, ku man cɔk tɔ̈u wei, ku yen ka bɛ̈n kɔc kɔ̈k abï ke pïïr. Pa kënë mïth, ye kɔc awën jam yiic Nhialic wek kɔc kɔ̈k. Meth, ku cï lɛ̈k kɔc, kɔc wën tɔ̈ baai, cï man tɔ̈ Europe, ku nɔŋ mɛnh tɔ̈ baai, ke yïn tik ku cï lɛ̈k, ku cï dɛ̈t ye tïŋ man ye cuɔl yen ke mɛnh ala kueer. Lakin anɔŋ ye tïŋ nyin, ë kaam de wën yen, yï la guëc guëc, ke mɛnh acï ye rɔt cï lëu. Pa, kë ye loi wek wɛ̈ɛ̈thii, wään, ëna ye meth acï rɔt rɔt cï man tɔ̈ Deŋ Makuëndït. Alë bï cath kënë ɛn, ku acath ke cɔl Diŋ Gɛrɛŋ Dau, woi paan tök. Acï jï riɛm rɛ̈k acï bï bɛ nyuc cäŋ kënë wok. Alë buk lɔ, buk lɔ gɔ̈k. Cä jɔ nyuc, ku pïïr kë tïŋ wok ke kuɔl luɛɛl thïn wek kɔc ŋuan. Ke yen ke cök ku tïŋ yakan. Lakin mïth kuɔ man, acie bɛ cam kɔc ŋuan, ke ke jɔ yɔr yɔr cäär, ke ye ke määr arëët akan. Ku awek wɛ̈ɛ̈thii, yak mïth yak dɔ̈u wei. Tääu ke meth yic ke, niɛn ke tök ke, ke dhaman wun bï ke la yɔ̈ŋ, ka cäk nɔ̈k. Kërtho Bɛ̈nydït. Tënë yen ë tïŋ yɛn kɔc, agut cï tïŋ kën ke bɛ̈ny community, wën ë bɛ̈ny Bol Anyaŋ Atëm, cä welcome. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc dït ka ke wei, do Archdeacon, ku wun ke dhiɛl, kɔc ka Awulian community, jɔl a kɔc ke baai tui cï guëër, ku Thɔɔc, ku Gɔ̈k, ku Nyarweŋ, ku Ɣɔl. Në ŋin kɔc kɔ̈k, thou wääc cï bɛ̈n, ke we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋ, Nhialic de paannhial ke we dhöl lɛi, cï we yen pial ë guɔ̈p, ku jɔl a wo wodhia, bï wo nïm bɛ mar këpiɛth. Anu panda cï riääk, ka juëc kɔc ke nïm dac mar, aya ke wën nɛn dhiën de piɔ̈u, lakin kënë acï piɔ̈u miɛt ëkööl, ku dhiɛl a juɛɛr Nhialic rin ke Bɛ̈nydït. Ke ya bï bɛ̈n wɛ̈t cï cɔl kɔc, wek baai, raan bï kɔŋ aa leec cï Nhialic, mɛn ë cak. Kë tueŋ ade acï bï bɛ̈n ë ka juëc luan ë arëët, wën ɛn bɔ̈ tënë, acï cak aa idara de community, kɔc paan ë Biar Abit, ye paan ë Deŋ Biar, paan Abit Ayual, ye paan ë Diŋ, ku ye Awulian ëbɛ̈n, an cï ŋuɔ̈n ë keek. Wok ke rɛ̈ɛ̈r, wok ke rɛ̈ɛ̈r ë tök ë kɔc juëc, cï man yï cɔl Mariŋ, cɔl ë senior, abɛ wan määth ë be dït yen. Ku jɔl a wɛ̈t ë mäthkiɛ̈n be tɔŋ wën nïm, ma wën jiɛɛm ke, ke yï ma wut, ë ruan paan ë Biar Abit ë gam mat wook, ŋa cï wook ke rɛ̈ɛ̈r, ka bï jam wën ë lueel tënë. Acï wo rɛ̈ɛ̈r, bï rɛ̈ɛ̈r Aŋakuei ëbɛ̈n, wɛ̈t ka Aŋakuei wok rɛ̈ɛ̈r wën ë keek arëët. Rin ke Bɛ̈nydït. Fa ee kë tueŋ ë bï yɛn. Yïn Deŋ, aba kɔŋ lueel congratulation nɔŋ yïn. Ca high school ca tiam. Piŋ ɛn, rin ë Bɛ̈nydït. Deŋ acïn ka juëc na dɛk ke ba ke bɛ lueel ë cä bï na nɔm mɛn töŋ de mïth yɛn ke musul ɛn thiɔ̈u yen arëët. Deŋ Ajak Kuei. Tök acï lueel wën, ku tök aba dhiac ke mari. Acï nɔn ye ba tök ë maath ku le wan. Yen gɛn ë le wën Nhialic abï leec, wek kɔc cï guëër. Ee Nhialic ɣɔn läŋkë, kɔc ke liŋ akuɔ̈m ë caar, ku jɔl a paan ë Biar Abit, ku luel abɛ ye ɛlɛŋ wek kuën yuaŋ bɛ yen dhuk. Ee yen ka thiac ke kuany ɛlɛŋ wek kuën yuaŋ alek cök, ku yen dhuk ŋic gäm. Acï piööc ë Nakuru, ee nyin de Nhialic yïn en, acan ben riɔu nyïïr ke yic. Fa töŋ thiin yen jɔ tɔ̈u yï Deŋ, Taalim acï kɔc juëc acï ke kuɛi lööm, ama kë cɔl piëëc. Piëëc aye gɔl dhiëëth ëbɛ̈n Makuën Yuaŋ Alɛthin, ku piööc yïn, bï piööc cath, bï piööc jam, agut bï piööc cï man cïn jɔ lɔ bä thukul lɔ ŋic. So, töŋ wën cï kërë thɛɛr nɔm ba mär ka kuc too much pride kɔɔr ba nyaai, ama kë cɔl nɛy ba rɔt leec kë ca looi, ee piööcdu ye yɔ̈ɔ̈k. Ye a very bright student again. Apiɛth nɔm arëët acï Nhialic ŋic yen taŋ de jiŋ de piɛɛi. Lakin acï kɔɔr ba rɔt aa leec. Tääu nɔm piny ë maath, gɔl raan dït yï paandun akɔɔr ba theek. Acie jai tɔ pïïr ku kën ke pïïr ke wär keek. Ë wɛ̈t töŋ ba jɔɔk ka kueec, an, yïn ë dït acïn bï meth ë ŋɛɛr acie ku. Na lɔ kɔc riëëu, ku riëëu paandun, ku kɔc ke ruandu kedhie, kï bï jɔ bɛ̈n nhial, yïn cie biar anɔm thɔn. Ku la lɔ ke lööm ke kɔc cï ŋic ke ku yïn cï piëëc, ke piëëcdu abï ya ciɛɛlic. An, lec biar anɔm thɔn, nɔm apaan biar anɔm thɔn, wek kɔc kɔ̈k këriëëc ëbɛ̈n anɔŋ të yen gɔl thïn. Na cie paan biar anɔm thɔn, ke Canada dï kën ku yöök köölë. Mabruk. Kën abï jɔ lɔ ke yïn ë den. Ë pïïrdu yic ba jɔ ya tak raan cï luɔi kë piɛth, ye dhuk kë piɛth ku ye dhuk kërac. Kë piɛth bï rɔt dhuk paan biar rɔt thɔn ëbɛ̈n acï piŋ, acie kë ba yiëk keek. Ee bä rɔt cɔɔk piny aba ya pïïr, ba ya raan de rɔt wël yan, ku ba bɛ̈n Junub Thudan, ë ka cä ke riɔu. Wek paan cï guëër, kɔc ke Nakuru, jɔl a wek kaman. Wek ca ke loor wek kaman ke bɔ̈ cï man tɔ̈ Mawut, ake wɛ̈t ŋuɛ̈n ɣɔn de wok, wo cuɛt nyin ë Kakuma arëtic, ku tɛ̈dɛ ke cï wok cɔl muthulin ëköölë. Ëbɛ̈n ë dup adek dawan, yï dek dawan ka ke mac wok yï wën kënë gɔc wok aa riic. Fa kë cɔi dup abɔ̈ ke jiëm rot, kɔc dït tɔ̈ wenïm, kek aa ye wek kueer kuat. Fa yïn cï ku leec, ku jɔl a kɔc thöŋ kenë yïn. Deŋ Makuën Yɔl, Deŋ Ajak Aguer Kuei. Malec cï cä lɛ̈k cï ŋic ë thok arëët. Ee kë piɛth cï looi wek kɔc kɔ̈k wek diäär ë Nakuru. Wek bï piɔ̈ɔ̈th miɛt kë cä lɛ̈k Makuën Yɔl Alɛ̈th looi. Ku ka cï Nhialic de cï riɔu. Fa yïn Deŋ, bä ke ŋic bä ŋiɛc apiɛth, different de ke mïth tɔ̈u Nakuru, different de mïth de tɔ̈u yenɔm, kenë mïth ke mïth kɔ̈k, Deŋ aŋiɛc ɛn tök abä cïn aŋiɛc. Ë mïth, acïn ë Deŋ de mɔ̈u. Ëmɛn ŋiɛc apiɛth. Yen ke different de ke crew tɔ̈ baai, different de ke crew. Wo cï kaŋ lɔ thukul ë Deŋ, raan töŋ de kɔc na dek ke lui kɔc confuse. 2014 ke wo tɔ̈ class ë University of Nairobi. Aye yök mïth kɔ̈k aa yï wer, yï dum na ye puɔl. Ke ka jɔ mɛn ɣɔn ë yï ca dhɔ̈n lueel yen ë thoŋ dɛ̈t. Ke ka jɔ lɔ thïn ku jɔ puɔl rɔt nɔm ba. Ku mïth ke yï wer ëtënë, aa lɔ kuën ëlɔ. Yen ke Deŋ Ajak Aguer Kuei. Alë ba yök ë cath ke dum ë ke yen. Ku ka cï kuën ba dɛ̈ nyïn cï Nhialic yen en. Amïth kɔ̈k alë bï ke lɔ Deŋ cök, ku lek bɛ̈n ke bilitin ku tiëm ke wäär, man adë ke keek, aluel ke bï ke cie Deŋ. Yïn Deŋ, mabruk, yïn cï Nhialic yen yïn, kɔɔr ba mɔ̈u tueŋ. Piëëcdun, akɔɔr ba looi cï pïïr kɔc Garo, acie kën ke pïïr mïth Awulian, lakin mïth Garo aban ke example gam. Gërëŋ Dau kï, akɔɔr ba piëëc Gërëŋ Dau. Raan ë cɔi Col Mariŋ, ë ba cɔi Col thïn, raan ë Col ëbɛ̈n ë Col Mariŋ Awulian. Rin ke Bɛ̈nydït. Col ë lɔ ke kɔc kɔ̈k aa ye gär cin wäär colleges ku akën kɔŋ bɛ̈ɛ̈i bei kööl tök bä raan ë ka nïn kë ya looi. Yïn wok aŋic röt wo shabab. Yen ë cɔl Gërëŋ Dau, akade, ku kɛn kɔŋ piŋ ke leŋ en ë kööl tök. Na ben lɔ medicine school, ke lɔ lui graduate, ku këde kɔŋ per ë kööl tök, ee yök ë yam lɔ ke mɛnh ka Awulian. Ee yök ë loi ke kɔ̈k, loi ke cï rɔt loi ë tëthiëc. Ane pïïr yen kɔc la jɔt baai, cï wo lueel Yuaŋ dït tënë, ee pïïr was gone, ku ke cuk bï kɔn gam ku cï kööl tök. Pïïr Gäräŋ Mabiöör ɣɔn mɛn en käk aa ciëŋ ke ka baai, yen ka lëu, yen ka tiɛɛm en baai rɔt bɛ̈ɛ̈i wek ku cie köölë. Ee kënë ke kɔɔr ku kɔɔr daftet. Ane mɛn töŋ tɔ̈u Saint Paul ë mɛnh Palek. Alɔ baai paan Jiëŋ ë kööl tök ë lui graduate Nakuru tën. Ɣɔn le yen, ku jɔl lɔ bɛ̈n. Ku jɔl lueel bɛ̈ny Bol lueel an cï lɔ gäk baai, ke support bä dac bɛ̈n, ane kɛ̈k ke cak lɔ looi. Ye lueel ka nɛŋ nyïïr cï ke ya thiaak. Acan nu mïth ke nyïïr ke wälɛn, na thiaak nyan pɛ̈i ke kɔc aa ke ye ke thiëk. Ku na wään thiaak nyïïrken, can cï ɣök lɔ nu. Yakë tïŋ mɛnh, abï lueel graduate bï jɔt nɔm, ku le bï kuan mïth thok, yï ye thiëk nɔm ba käm, ku ye wuur thiëk nɔm ba käm, ë pïïr yen ke kɔɔr kuny den can bä lɔ looi. Aca cɔk cök kuɛth, ke yiicdu nyan de wulën ama nyan de nɔ̈ɔ̈r, lazim ba yiicdu ba kueen rɔt ba ya yök, yen ke piëëc këde part of piëëc, mabruk. Wek mïth ke Nakuru acï bï jam ka juëc arëët, ka cï ke lueel. Ku ɛn, na lak ë tïŋ ka jiël tënë, kɛn ë cɔɔl, because na ye kë thɛny rɔt mïth cït manë, anɛŋ lɔ̈ŋ dɛ̈t cït këde looi 58. Na wën, ke jal lueel adek lueel kɔ̈k ë paan ë biɛr abï dï ba deet de jal lëu lɔ̈ŋ dɛ̈t. Ku ka cïn ë raan tïŋ tɛ̈ɛ̈r röör ë lueel abär, ba mïth kë ba ke bɛ̈n lɛ̈k tök, anu, acuku ke mai, ke wo kɔc ë community rek aca luel ke ye Bol Ajak ye gɔl bɛ̈ny mat wut. Cï man tɔ̈u en raan cï Deŋ Acuɔɔth. Ë thukul ë ka cie jɔt, ku en ë bɛ̈ny da wën community. Cï wään ɛn, atɔ̈u ɣɛɛr. So, kɔc kë ka cä kony wek baai, ku kɔɔr ba ke keek aa theek. Abï jɔ guɔ̈r bäny ke payam mac, ku jɔ la tui. Tui acï tuŋ dït arëët acï dɔm thok ë wään thiɔ̈k. Ka wën ë ke lueel mat ken ke mïth, duɔ̈kkë ke dhuɔ̈m maan acï tol ë ɣet cïn mac. Na cɔk cï cuɔi mɛnhdu, ke ka nɛŋ tiiŋ kuöc ë cuɔi mɛnhde. Ku kënë ka cï shabab ba cä piny acïn ë mïthkun gup. Ee ɣɛn ke cï riɔ̈ɔ̈c ë week. Paan tɔ̈u an thïn ë cɔl dhiëëth ya thïn ëmënë. Të ye looi kï we shabab, mïth acie dui ke man tɔ̈u tënë yak jɔt rɔt wën ë ŋamar. Ee yïn ma juëc ke jɔt ku kuɛɛr ke bï ke lɛɛr kï tï paan ë shabab, ku lok jɔ kɔc ke thok thiic. Ale bɛ̈n baai, ke bï jɔ guɛl ke jiëp ënɔm miɔ̈k miɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n, ke man acï we bɛ deer. Kë tï ka cä ke piɔ̈ɔ̈c. Yen mïth acï jäl. Ku ka cä bï gam ënë mïth ke Nakuru ke cï jäl ke pɛ̈i. Acï wɛ̈t tök acä nhiaar ënɔm wun ke röl. Aa cɔl en luɔth yen nɔm lɛi. Ë tök de ka cä nhiaar wël ke yic. Jök de mïth aye piɛth Nakuru ku jɔl a Kenya. Na wäär ke jɔ däŋ lööm ë cirkat ku jɔ kɔc cou. Akek däŋ ka kën wo bɛ bɛ dɔl ë week. Lakin ë bäk ŋic ye piny thok ëbɛ̈n, ë ŋa jiël mïth thïn, ku kë jɔt mïth, ee too much freedom de wël wën cäk ke lueel. Ë ŋa jɔt mïth. Acie cïn piɔ̈u rɔt mat, ku acie cïn piɔ̈u rɔt wut. Ku röt bɛ̈n na piny, ku lueel amɛn piɛth cï ŋic dhiëëth cï käŋ ŋic, rɛ̈ɛ̈r ɣɛn ka ca lɛc. Ku ke Nhialic de, yen ka bï yen ë piny nɔm ke ŋic de käŋ ë cïn lɔ rɔt. Nakuru tënë, ku ba thök. Ke we shabab, në raan töŋ tɔ̈u ke wo cï gɔl week. Töŋ ba lɔ̈ŋ nɔm week, ke we ye diäär wala mathiak, we në ŋic mathiak. Duɔ̈kkë bäny ke payam mat ku wuɔ̈rken, duɔ̈kkë keek ë cuɔp. Ku cɔk yï piɔ̈u riääk ku dhil sino, thɛm bä ke riëëu na nɔ acie dɔm. Ku ka nyin tiit ë mïthkuɔn, agut bä ke jɔl a yök sijin ë Kenya. Ai caath kënë ɛn, acie Bol Ajak ë tök kënë lɔ tëtui. So kë bä lɛ̈k week thïn, na cï meth ku cï a jäl cï ŋoth, diäär kɔ̈k wei yic aŋiɛc keek. Ënë kɔc kɔ̈k jam ëna rɛ̈k yen, an cï bɔ̈ jɔ riääk, man cï cïn piɔ̈u rɔt mɛn diäär ke cï lɔ ŋic, acie yen. The more bï në boŋ nɔm, ke ke lɔ thiëc pei, ku yïn meth acä kuɔny thar thou yic. Ku kɔɔr bä lɛ̈k week. Wën a wek ku riɔ̈ɔ̈c jam de tik tök acä bï gɔ̈ɔ̈r, ku ka tɔ̈ wei yic ëtënë, ama tɔ̈ mama de tënë. Tɛ̈dɛn ayen ë lueel, ka cï kä bï ya cak bɛ lɔ jar bï, aka bä leec. Acɔl ɛn wɔ kɔ̈u guɔl ɛn acɔl bɛ̈ny de payam wɔ bɛ̈ny mac wut, ku lueel acï meth acï baai dɔm. Ëman, bï looi adï, wala ke cöl akuma ke mac. Ë man dhiëth en. Gokï mat ku tɔ̈ thoŋ de Malbak ku thoŋ tɛ̈n, ku jɔ ya cɔɔl gɔku ma guɔ diëc wɔ de bɛ̈ny de payam de ku lɔku. Lɔku jɔt ku tɛ̈ɛ̈u ku sijin. Ai mɛnh cï kɔc ba piŋ. Ɣɔn acä apology cï bɛ̈n yen mama de ku kɔ̈k kɔ̈k de. Ëmɛn anɛŋ diäär ke rou mïth ke ŋa tɔ̈ thukul yen akut tën. Yen acä bɛ ke luɔi piɛth. Ku shukran yïn ŋic röt yïn raan. Ku yïn cï mïth ke ba rɛ̈ɛ̈r acä ke bɛ̈i tën. Yïn ca leec arëët. Fa ɛn kääc tënë. Ëmɛn ca dhiëëth ke cän musul because akën kɔŋ bɛ̈n. Ku anɛŋ mïth ca ke mac. Mïth mac kek acän ke guöp riɔ̈ɔ̈c abï example ënɔŋ wei. Ayï mïth ke nyïïr akëckiɛ̈, acï tök acä deport ke mɛnh nhial cä lɛɛc Junub Sudan. Ku acä tääu në Kenyan system de migration. Na bï baai tënë ka mac, ku acä lɛ̈k man, bï cä tem border bäc acän ku yök. Na rɛɛc thukul yen bï bäc tënë, ku wëndun de thukul acï liu. Ke yöŋ na de ke looi tën. Ba we ye ŋic, abï nɛn diäär kɔ̈k wei bï a jam rial ku lɛ̈k cï juöör paan cɔl Nakuru ɣɔn. Të cï we mïthkun, të cï we ke dɔk. Fa an cï time dun jɔt malec, ku lɛ̈k wei, yak mïth yak ke cɔl bäny mɛc payam mat ke. Wo bï lɔ yööt tui wo bɔ̈ nïm looi. So ë cä bï bɛ lueel, mɛnh töŋ de nyan pɛ̈i kaman, an ë pɛ̈i ke diäk sijun baai. Na lɔ Kakuma man ɛn ë cath ke shabab ku lueel aa tïŋ tëde lɔ gɔ̈k. Ku ka ye lueel, ku sin waste time wala. Wa ca ku sum bɔ. Acïn thoŋ de Jiëëŋ ë rɛ̈ɛ̈r ka kɛn kɔ̈k cuk ke ŋic. Mɛn ë thoŋ de Jiëëŋ ye ke gɔ̈k de ye thiɔ̈l Kakuma. Ya jama, raan cï meth käŋ kuc ye cïn ya raan cï jɔɔr ya, yïn cï dhiëth bï kuc käŋ. Ee environment piny cïn bɛ̈n thïn, ka bï mïth bɛ̈n caal, ka bï mïth bɔ̈ nïm wöt yic. Në ke ke lɛ̈k wei. Ke ku lueel aka cïn lueel aka cïn piɔ̈u wun wɔ man aliu, ee piny ka bï wo bɛ caal, acïn raan cïn piɔ̈u wei, wek kɔc ke dhiëth ke mïthke. Ku amit piɔ̈u wɛ̈ɛ̈r ciëën diɛt, malec ɛn dhamandun acä jɔt. Kë ye kɔc röt gam arëët, ee bï nɛn future baai cï riääk. Ku ke ke mïth cï ke bɛ thiaan ëtënë, ke ka bï nɛn piɔ̈ɔ̈th bï ke looi paan ëbɛ̈n. Fa wek kɔc kɔ̈k, Nakuru, ke gɛm röt, raan tɔ̈ tën acie raan cïn kë looi. Raan rɔt gam ku bï ya bɛ̈ny ku mïthkun bï ke tïŋ, doesn't mean cïn kë looi. Fa ɛn lec kɔc cï lɔ̈ŋ ë juëër, thɛmkë bäk röt theek, ku bäk kɔc riëëu, ku bäk mïthkuɔn, bäk keek dac aa lueel ɛn. Wo cï gɔl wek shabab, anɛŋ të piɛth bäk ya la cieŋ, alɔ bɛ̈n abï 3 month. Wo pɛ̈i kɔ̈k, tiim ë tɔ̈ wïc rɔt waar. Raan cï lɔ tëtïï cie Nakuru wek dac bɛ gam. Na de gam, ke ka cï rɔt waar completely. Wɛ̈t ciëën ye Nakuru, ku ban panel aba ke thɔ̈k. Yen acie dɔc lip ba lat. Lakin panel aba ke jɔl ye ba lat. Bɛ̈r wën lueel ma wut. Ee, Nakuru cï riɔ̈ɔ̈k guɔ̈p, ama ke cï rït rac cï ɣɛn kɔ̈k yiic. Lakin ka piɛth ye ke looi Nakuru, bɛ ke ca diɛɛr yic, acän bï Nakuru bï waar, ku ɣɛn kɔ̈k cï baai rin ke rac thïn. Na cï guël ënɔŋ wek ɣɛn piɔ̈ɔ̈c, lakin luɛɛlkï ka piɛth cï Nakuru ke kuɛny kɔc. Bï ke ya example, bï baai bï bɛ waar yic. Na nu ka juëc röt looi ëbën, ë rɔt gɔl të le rɔt gɔl thïn, ku lɔ ku bï Nakuru, ke Nakuru. Ku na lɛ̈k wek ka kɔ̈k cï röt looi ɣän kɔ̈k, wallahi, rɛ̈k wek bɛ̈i. Agut cï yï jöŋ cök ŋuanë, acï kɔn aa thaai të la jik kanitha ë kɔ̈k, ku cie Nakuru. Jöŋ den ë cɔɔi jɔɔth, ye Nakuru na yen looi rɔt. Ke pan ë looi rɔt cï bɛ̈n deu, ma wek ka ye Nhialic ke looi bäk nyuɔ̈th tïŋ. Ɣɔn le juk kanitha ku le wedding looi, paan acï mac rɔt ke jɔ thïn ku deu. Aye paan aɣeer ë cä Africa. Fa wek kɔc bɛ̈n, wek kɔc ke Nakuru, të nɛŋ ë töŋ thiindun cï rac piɔ̈u, bï dï lɔk lɔk röl arëët yï Nakuru acï jɔ riääk, Nakuru acï yɛlɛ. Yen shukran alaikum, cökku Nakuru piny, cökku piny ë wotho, ku cökku piny ë idara, ku cökku piny ë ciɛɛŋ, ku nhiaar röl wodhie, wo bï ya succeed. Ku kë piɛth Nakuru, abï tuɔl wadä Junub Sudan, Nakuru abï rin ke waak ëtök, rin ke Bɛ̈nydït. Ku la jam na tïŋ de jam. Malec, wek ba ke dhil visit man ë të bän mïth jiëm ke 58, ba ke bɛ la der, aguɔ ke mɔ̈ɔ̈th ëlë, yen ke ke lɛ̈k yïn bɛ̈ny. Shukran. Shukran bɛ̈ny Bol Ajak, wël cak lueel, ku yen wo cï bɛ̈n ë thök. An bɛ ka thiik ë caat, ku ba raan dïït, bï kɔc bɛ leec, raan dïït an Awulian, raan baai ëtën, bï kɔc bɛ leec ë guic cï wek gueer, bï luɔi, bï thɔn abun, bï luɔi jɔl abun. So kënë before kënë en, käŋ caat, yen wo kɔc kuɔ kënë, na wo rɛ̈ɛ̈r apiɛth wën ke, këde ŋic dhuëëŋ, lakin wo ke cïn piɛc naŋ rɛɛc, is bɔ̈ wäär cï lɔ, ayen yen ka kën wo dhuëëŋ ka ca tɔ̈ thïn, ku ka kuɔ aa looi ke kedhie. So kënë important ëtënë, ai wël bï ke lueel, bï ke lɛ̈k Deŋ, ke lɔ̈ŋ bï wo lɔ̈ŋ ë wo piɔ̈ɔ̈th. Yen ke yic thiɛɛk ë rëërdan tɔ̈ ëtënë. Ee kënë ë ba lɛ̈k week aya. Yen wo bï Deŋ lɔ̈ŋ, nyandɔn Atem, wäär cï riääk në bɔ̈ ɣɔn cï lɔ tueŋ, abï looi kë pɛɛi nïn 27, bï bɛ̈n luaŋde Kiti. So kënë ka cɔl wo wodhie, buk guɛɛr tïtï në thaa 12, ë luaŋde Kiti, ke pɛɛi nïn 27, yom Arbaa, ee kënë ka yïn ya. Kënë rou, ee before kën wo gäm abun, wo Deŋ Mɛlɛn ke Deŋ da jak. Deŋ miɛc thiin kɔɔr bï ke bɛ̈ gäm, mɛnh wɛɛide, mɛnh nyan kënde, bï ke aa piɔ̈ɔ̈th miɛt ku kaar rɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈ɛ̈n. Ë ka tïc bï ke cɔɔl, ku bï ke bɛ̈n. Ë ka bï röt guiir, ku ka buk ke cɔɔl amääth, të cïn raan thiök luɔi, të cï en bɛ̈n, cï en luɔi thiök, bï kɔc kɔn leec, ke miɔɔc abï jɔ bɛ̈n, bï ku jɔ miɔɔc gam, ku jɔ lɔ nɔŋ abun bï ke luɔi guur, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen zaman acï thök malec. Ɛn Deŋ kɔc juëc ke cak ke kɔɔr ba ke tääu, lakin päl ke ɛn, cïn zaman ëmɛn. Nyin ke cak ke guiir ke bän ke kɔc riɛɛny, ku zaman acï lɔ. So kënë abï lɔ ya. Rin kï ɛn cï bɛ dɔc lɔ bɛ̈n baden. Ɛn cɔl Col Diŋ Atem Diŋ, Diŋ Atem Diŋ Athak Awulian. Ɛn wën Diŋ Maduur. Yen, ɛn ë rɛ̈ɛ̈r Nakuru tënë. Ɛn ke ye lɔ thukul mɛn thiin ye cɔl Deŋ Ajakic. Na cɔl ke parent, ka guardian, kɛn lɔ. Kïn run ke dhorou cak lɔ dɔ̈ɔ̈r Junub, ɛn kën bɛ bɛ̈n. Na wäär bɛ̈i, bä kɔc cï bɛ̈n neem, ke abuk guɔ̈r anɔm, wo ke piɛth, ëmɛn Ajak ku kuec ke looi. So, aya Nhialic leec, can ca bɛ̈i, wek cak muɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɛ̈t thiin de, wɛ̈t thiin diɛ, ca lɔ bɛ̈n, wek kɔc kuɔ, Deŋ anhiaar pol arëët. Anhiaar pol arëët. Ɣɔn tɔ̈u en thukul yic tënë day school, aye pol arëët. Yen ke ye weakness töŋde. Kïn ɣɔn acï pol arëët acï bɛ päl piny. Ku acï bɛ gam purtha ben kuën. Ku acï Nhialic thiëëk, acï këdɛn acï yök. Yïn Deŋ, first key tueŋ, muk tɔ tueŋdu ë Nhialic. Yï lɔ piny jadid, yï lɔ piny jadid, yï lɔ nɔŋ kɔc kuc keek, yï lɔ nɔŋ environment jadid, këriëëc ëbɛ̈n ë jadid nɔŋ yïn, agut cï thukul. Lakin the first thing kɔn kanitha tïŋ ŋic. Once ba lɔ, tïŋ kanitha bïn kɔn lɔ̈ŋ, ba Nhialic kɔn de cï lɛɛr piny jadid. Ku ye ka bïn lieu kuɛɛc, ye ka ba ke jɔ looi, aba ke looi tɛ̈ɛ̈n. Na ca looi, kï thukuldun kuany aba lëu. Nhialic abï protect, abï gɛ̈t ë paan jadid. Të cïn mamadu, ku acïn babadu, ee Nhialic, yen ke babadu. Ee kënë, ee wɛ̈t dït ɣɛn Mariŋ Deŋ Matuur. Ɣɛn acï bï ɣet ëbën. Ee col dan Ajak, ke raan dït da. Ë family, yen ka ya cɔɔl. Ku we bɛ dhuɔ̈k lɛc we community cï kueer. Ku bï wɛ̈t töŋden thɔn en Deŋ Ajak bï kuec bï bɛ lueel. Ku na cï lawyer, ke nyiëër ke wun cï teny abï bɛ̈n, bï ke miɔɔcden, bï ke bɛ gam Deŋ Ajak bï kuec, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ë rin ke Bɛ̈nydït. Ë paan cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Wun Awulian, Jɔn Aruɛi ke, paan ë Junub Thudan, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ë jam në cï akɔ̈l ë ka këric bï na ku jɔ cak ke cï cuɔl. Ku ɣɛn wën acä lueel man aa Atem Biöör ëbɛ̈n, acan bï kɔc bɛ muɔ̈ɔ̈th, Atem Biöör bär bï kɔc bɛ muɔ̈ɔ̈th. Go bɛ diëër bɛ̈n bï jɔ wëi. Ee yen, wo cï gäu, acïn këdït bä lueel kɔc kuɔ. Ëbɛ̈n cam ëbɛ̈n, ë ŋa lë bä lueel ëlë? Në rin ke Deŋ Ajak Kuei, ku rin ke Deŋ në Biak Thɔn, ku jɔl a nyïïr akɛcken ke Deŋ Ajak Kuei. Abï raan muɔ̈ɔ̈th, rin ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n bäk yen wek, bäk ŋɛk ke we thiaak, ë muɔ̈ɔ̈th en. En ke tëm lë bän akɔl aya. Nyïïr ke wälɛn piath. Nɔŋ nyïïr ka Ajak Kuei. Adït cïn kek në mɔ̈k de Deŋic, ke ka kuɔny manden. So, we nyïïr ke cï we cak muɔ̈th. Wan ŋa Deŋ Biar, Deŋ Biar Thɔn, ë tëde. Acan bï Deŋ Ajak Kuei bï kuɛ̈n. We baai kë kek Deŋ Biar ke në Kakuma, ke galam ŋa kek en Kakuma. Cïn ɛn cï Deŋ lueel pei. Ɣɔn lueel en wɛ̈t Deŋ alueel ku thöl. Alueel mïth atɛ̈u kek thukul yic. Go gɔl Biar Thɔn. Ku jɔl Amayɔm, ku Ajak Dau. Kɔc kakë cï Deŋ kuany tɛ̈ ke thukul yic, kakë mat kek yï Malöŋ Alɛny. Në akuma dɛn nɔn. Në ye köölë, ku bï raan jɔl Adeŋ, yïn Deŋ, an bï raan Adeŋ de Biar, ee kë bä looi në yïn, yïn abï jɔl Adeŋ. Ku na cïn kë cä looi, yïn cï të Deŋ acï bɛ̈i. Ku jɔ piath arëët, të cïn yï dhiëëth thïn, en ke muthawa në bï raan dhiëëth thïn. Can ee Jiëëŋ lueel, ku lueel, acïn raan dhiëëth nyïïr, ke raan acï gak. Ɛn awäc kɔc. Miɔɔc Nhialic, ee miɔɔc ke wääc. Raan cɔl Deŋ, ëmɛn athany ke raan bï tuɔɔc cï jɔ tääu jëlënë, të cän yïn akën akɔm adhiëëth, ku jɔ dhiëëth. Yöŋ dɛ bɛ luan. Mat atɔ̈ nhial ke Jiëëŋ, tɔ̈ wën ke Jiëëŋ abï nya bɛ̈n, abï jɔ wun mi tik, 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 ka bï dɛ jɔ gak. Amani Deŋ mi bï aa yïn ke Deŋ bï aa. So, we kɔc kɔ̈k, we kɔc ëbɛ̈n. Wo ye kɔc ke diɛɛr, wo cie kɔc ke jam. Jam wën guɔ bɛ̈n acuk ke tääu diɛɛr. So, këda cuk jɔ bɛ̈n cït tën. Wäär an, na nɔm thaman an atat. An, ë ŋö wälɛn tiɛth, ku wɛ̈t akɛc tiɛth, ke ke dït ɛn. So, ɛn acïn nyin ë jam tɔ̈, ye thiëëk, ye ŋö, acïn këdiɛ̈n tɔ̈, ku be luk kɔ̈k kɔ̈k lɔ, lëu ku bɛ̈n ya kɔ̈k. Ke ka lɔ tïŋ ɣɔ̈k, ka lɔ tïŋ tɔ̈ ɛn, a tat nuthïc. So, na ca purtha ye ɣɔ̈k kuur, ku ca jam arëët, ke raan bɛ̈ny thɔn ye. So, yen, we kɔc dït kuɔ, kɔc dït tɔ̈ Nakuru tën, abun, ku diäär dït. jɔl a röt thii. Baai cïn paan ë lok tɔ̈. Baai ëbɛ̈n agut cï paan tɔ̈u thïn ke yï raan, wek ke jam ku paandun. So, ku cïn baai kuɔl, aye ŋuɔt bï ke la tueŋ, la kuro ku cak bï la ke yïn ë, ke wek ŋuɔt bï la tueŋ, raan tök bï a bɛ̈n bei cï man ë raan kënë. So, wɛ̈t Nhialic aya, wo cï ke tɔ̈ ye wo ca wai ë dït në wɔ. Can wo Nhialic dhöm. Wo Nhialic dhöm ke mär ye wo luaak rɛ̈n de raan ciëën ëbën, kɔc dït jam ëbën. Mär ye wo luaak ëtënë, wo rɛ̈ɛ̈k wo kɔc Nhialic. Ku raan lɔ ku bï, ke ka lɔ ku looi bï aa cï kɛ̈i ke ye ku looi luaak. Nhialic cï tɔ̈ luaak kɔc kɔ̈k. Nhialic atɔ̈ wën në ŋɛk. Ɣön tɔ̈ thïn, atɔ̈ Nhialic thïn. Looi ka piɛth, looi ka piɛth ɣööt, yïn yïn bï jɔt dɛ ka piɛth luɛɛk. Ku na ye ba bɛ̈n ke tɔ̈ luel ka ye luel ye, duku thɛn ke wa kɔ̈u ku bän ke yic. Oo, kënë, yen ke kë thiin ba lɛ̈k wek. Raan cɔl Ajak Kuei wën manë. Wo la rɔm piny apiöl. Ë wën manë Ajak Kuei. So, wën ma jök yen cï Ajak Kuei. Ë nyan manë. Yen ke ruanda wën yïn ku jök bɛ akuak paan bɛ raan. Deŋ, rin ke Deŋ ke biar abï. Acïn de kën ke piny, ayen adun lɔ ya la dhiau dor. So, can adun acï thiëc, ku lɔ dhara ye tiŋ ŋa. Go lɔ ka bï raan wek kɔc piny thok ye luel dï. Go lɔ yïn thiëc ye tiŋ ŋa. Go lɔ ye de kuc. So, aluel acï lɔ piny, ku cï yam. So, Deŋ Dhial, atɔ̈ piny, atɔ̈ piny ëbën. Ku ŋɛɛr jɔl a Deŋ, cï man kë jɔ gɔ̈r, ku jɔl a mar ŋɛk, lek bɛ̈n ë kööl dɛ̈t nhial. Yïn Deŋ, buk yï bɛ ba loor ë kööl tui, ke yï lɔ bɛ̈n bï cï ma tɔ̈u yïn ke yï Deŋ. Kööl ë ke kööl buk wek bɛ jɔ thɔ̈ny, raan gɛ̈k bï rɔt bɛ jɔ thɔ̈ny. Ku mɛn athaar ë luel raan acie jɔ̈ɔ̈ny ke lɔ, aye jɔ̈ɔ̈ny ke lɔ. So, ë ke të Jiëëŋ, aye Jiëëŋ lɔ mugulu. Gebel bën raan kɔŋ jɔ̈ɔ̈ny ke lɔ, ka lueel Jiëëŋ la, ka bï cɔl lɔ, ku bï jɔl bɛ̈n. So, man bï jɔl bɛ̈n miäk, wo bɛ jɔ thɔ̈ny ye raan jɔ̈ɔ̈ny de, ye raan cam. Wo cï tök, cï gɔl tök, ku kë rɔt ku jɔl lök. So, wën ke kë tɔ̈u, ɛn ajɔ col dan Ajaŋ Diaar. Ajaŋ Diaar ŋa dït Diaar abï. Ŋa kaai Diaar abï. Ajaŋ Diaar, ɣɔn dɛ wulɛ ne na wulɛ ni yïdën. Wɛ̈t ke Diaar abï na ke tɔ̈ ŋuan. Ku Deŋ Diaar, acɔk nɔ̈k, ë ka thiɔ̈k nɔ̈k ke dhorou, ka thiɔ̈k në ye col. Ɣɔ̈k kɔc kɔ̈k. Deŋ, ama raan cï wulɔŋ ë la yum nɔm. Raan ku jam ë wulɔŋ ë lɔ Deŋ ë ye piny, ku le nɔ̈k. Now, ka bɛ̈k Ajak, ke luel Ajak, can kɔc thɛɛr wään bäny ke bɛ̈ny kuan. Acï cïk dan ë wo cïn ŋuɔ̈th ëna kɔ̈k aa bɛ̈ny. So, tënë ka ciët, aca jak tak, luel na wään Deŋ ëmënë, ka kɔc ka teer alɔ̈k, ka ke wään guɔ̈p. Go luel ke Deŋ dhatu ye ke bɛ̈ny, ku na bä wo bɛ̈ny, ba raan kuany raan ë ka cɔi däk dhatu ye ŋö. Acan luel ke ye biu, wo ke kën ka cɔi biu. So, yen acï Deŋ cï bɛ bɛ̈n bäny. Bäny Deŋ cï bɛ piath yen agut cï kuön diɛɛm woi. Ee jël ënë Deŋ ë jɔk tɔ̈ thïn ëmën. Yen akɔɔr bä rɔt wei, ku ladhim bä tɔ̈u, yï Deŋ de Biaar, acan wek, wek ka bï mïth kɔ̈k ke ba cin në wecin. Cï Manatha bï wuur wään ke ka ke bï wook. Kɔn Abraham man bɛ̈ɛ̈r dït wën a wo wuur ŋa jɔk puɔ̈th. Can ɣɔ̈k aa jɔt ke ku tɔ̈u ye ajak. Aɣɔn kiɛ̈r ku yen, ke ŋɛc wo bɛ kuny bɛ̈ɛ̈r, wo bɛ wɛ̈n nïm të pɛ̈i, can ë bɛ̈ɛ̈r tïŋ, bɛ̈ɛ̈r adït, ku ka cuk lëu, ku wo cï piɔ̈ɔ̈th dɛ ɣɔn, can wo yɔ̈ɔ̈k tïŋ. Go lɔ ku cɔɔl madhara dɛ cïn akër. So, can ku luel kënë kɔŋ pïu atïŋ, adï ya tïŋ të pïu dɛ, le wo wɛ̈n nïm të cïn këdë. Ku bɛ̈ɛ̈r ë lɔ jam. Ee dït ë ŋa looi. So, an cï kɔc aa cak gɔ̈u. Wai ye, lial, lial. Kë lë ba dït kiɛt, kë lë ba. Wo mare wo tënë. Acïn raan cï bï thou, raan jɔ dɔl thou aliu. Ɣɛn aluɛl wään ana thou rial, ke dït yen atɛ̈ɛ̈u raan bï thiɔ̈u raan. Thuk dhiau, acan acïn kë looi. Ɣɛn raan wïr, ku ɣɛn cï kek, yöŋ kɔɔr, raan awɛn de dhil. Ana thou rial ë ka thïn, ke jɔ tääu, jɔ gut të ɣeric. Yen ee kënë bï looi. Yen ee bï riɛl dhiau. So, kënë, an bä lëu wek. Wo rɛ̈ɛ̈r ke wo thou. Aluel alɛ̈n ë gäk, aluel an, acie kuny thöl mapiɔ̈ɔ̈r, thöl mapiɔ̈ɔ̈r thou. Ee, cï jɔ alɛ̈n cï bï. Thou acan mapiɔ̈ɔ̈r aluel acie waai, acie tïŋ. Thou ëmɛn thou acie tɔ̈u. Yoku cam ŋic ku wo thou. Wai ye, lial, lial. Aŋany na ca wek tɛ̈m wëë, ca wek tɛ̈m wëë kɔ̈u. Ku awɔi wun ɛn lony dhïc. Wun dït ë mïth ke thiɔ̈k da le dhïc, ku mïth ke juany da mɔ̈u, ku mïth ke liɛɛr. Wun dït ë mïth ke deŋ, deŋ, deŋ mat thɛɛr. Aca wo, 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 lian, wo, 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 lian ca wun tɛ̈m wëë, bɛ̈ɛ̈i wun tɛ̈m wëë, wo, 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 wo. Raan ë kë looi ka Raan ë kë looi ka dhuɔl lɛi, alec puɔl ë nyuɔɔn ë geu raan ë mɔny acie wuɔny Mariar. Raan ë kë looi ka dhuɔl lɛi, alec puɔl ë nyuɔɔn ë geu raan ë mɔny acie wuɔny Mariar. Ke piɔ̈u kɔn a kɔc ë nɔm ke tɛ̈m, ɛn ka lɛc ë Junub wei, alɛc a kɔc ë Juc wei, ku lian wuɔŋ. Hey, you don't go on the day. I'm a one, Acïn kë dït piath ke cïn ë jɔ thɔ̈ɔ̈c, ma jɔŋ kuɔl nyuɔɔn bä gɛ̈u bä, ke bä gäu, ee yï. Të amakuan ale jal ë ku baai dït. Acïn kë dït piath ke cïn ë jɔ thɔ̈ɔ̈c, ma jɔŋ kuɔl nyuɔɔn. Aye lueel yen, kaŋkë kɔc jɔ piööc, ku kɔc jɔ lɔ ŋadï. Acïn tui wo Bor panda. Acïn tui wo Bor. Wek bäk ë thiëëc cieŋ thär wäär ke cieŋ de ye mɛn akuɔ̈c ke thöŋ, kuɔ̈c ke thöŋ. Yɔŋ cäk yök thïn, kë ya wäc, na cuk juëc, ke Nhialic abuk leec man ajam lɛ̈ŋ ka tiis ka bɛ̈n. Junub Thudan, duɔ̈r Bor aŋic töŋ në wɛ̈ɛ̈c. Acïn tui wo Bor, na bä tök, ku wany, wä jal abä tök, ku mɔ biöör ŋuɛ̈c. Piny abï ɣɔn abï kuai kut, arëk ɣɔn le baai ban. Acïn tui wo Bor, ana na na bä tök, arëk ɣɔn ku wany, wä jal abä tök, ku mɔ biöör. Piny abï ɣɔn abï kuai kut, arëk ɣɔn le baai ban. Na bia piɔ̈u në riääk ke panda, akɔɔr bï ciɛŋ la keek. Acïn tui wo Bor, Shukran, shukran. Yen, Në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ë din yen ke dindan ë Mamer. Ë din, yïn de, piŋ apiɛth, ee luel ke riny ëbɛ̈n, ke ka ke riny de. Ke wo riny ë cɔl Mamer, kakuɔ, ee yï thukul. So, ë din aba ya la piŋ acï Col Mariŋ acï lueel. Yen wo lɔ në thök. Wek kɔc kuɔ, pɛlku röt piny amääth. Acä kɔn abï tharabetha thök tënë, ke Deŋ Nyɔŋ Nyɔŋ bï bɛ tɔ̈. Cɔk kuany Nyɔŋ Nyɔŋ ku miɛt apiɔ̈u, dɔcku bɛ̈i ë gift, bï gift bɛ gam, ku na cï thök, ku lɔ ka ke Nhialic, ku jiëlku në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ka lɔ Canada, thukul, ke ye lɔ̈ŋ cï kɔŋ lɛɛr ë miäk duur ë lɔ̈ŋ de 58. Ŋa cï William Kɔŋɔɔr, ŋa cï kɔŋ lɛɛr. Aye tëthiindɛ ke bï rɔt waar, yï cï bɛ lɔ 58, yï bï bɛ̈n kanitha de Kërtho, yen ka bï bɛ̈n thïn. Aya luel aye man cï Nhialic maar, ku wën ë week, wek paan de Randit. Canon, Provost Jacob Baranya Wuɔl, kɔc dït kedhie, jɔl a kɔc dït ke baai, bɛ̈ny de Junub Thudan cï jäl, bɛ̈ny de Tui, jɔl a bäny kedhie, athɛɛr ku riëëu, tɔ̈ në nyin de yic, rin de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Buŋ bï wo nïïm ciëën, atɔ̈ në buŋ de Kän, buŋ de Kän 9, cök 1-6. Buŋ de Kän 9, cök 1-6. Ba kueen thoŋ cï ye gɔ̈t, aye lueel ëlä, "Wisdom has built her house. She has carved its seven columns. She has prepared a great banquet, mixed the wines, and set the table. She has sent her servants to invite everyone to come. She calls out from the heights overlooking the city, 'Come in with me.' She urges the simple. To those who lack good judgment, she says, 'Come, eat my food and drink wine I have mixed.'" Kan ë wɛ̈t Nhialic. Ee yen, ke ya kën guɔ lɔ në Bible yic, ka de wɛ̈t töŋ ba lueel, wɛ̈t cï raan cɔl Malöŋ Alɛɛr cï lueel. Thaa ŋoot wok wo kor, thaa dɛn ɣɔn ë gɔl ke siasa, ee yen akääc kënë Mama Tem Awuɔl, wɛ̈t Mama Tem na. Na kɛ̈ɛ̈c kënë Mama Tem, ke siasa ka ye kɔc ke nïïm thɛi, yen kɔc jam, yen kɔc jam. Wël bï ŋɛk lɔ cuɔɔk piny. Aɣɔn ke kë cï Malok ke cï bɛ̈n lɛ̈k paan ë Waŋulei. Acï bɛ̈n lueel ëlë. Ku lueel, wën nyuak. Alueel thöny kaar acie thöny de Malöŋ Alɛɛr, or ye thöny de Guëër. Alueel an, wën Alɛɛr Mayel, cï ma ŋic wei ɣɛn. Ku thöny kaar acie thönydiɛ̈, ke ya wën Alɛɛr. Kë ba lɛ̈k week, thöny de tuŋ, të cïn ye guɔ̈t thok, të cïn ye tääu piny thïn, wala të cïn ye cääu piny thïn, acï të cï miöör ë wëu duɛɛr piny thïn. Miöör ë wëu ku cï duɛɛr piny, ke ken lui, ken lui, ken lui aku tem. Thaade, cie dak ya. Aluel ë thöny kaar, ee thöny de mïthkuɔn, ku ke thöny de mïth ke mïthkuɔn, ke we paan ë Waŋlei. Na ɣɔn, cï Malok acï bɛ̈n jɔl atiam, ku lɛ̈k. Wɛ̈t aca bɛ̈n piny, aye piny ye thaar. Yï tëdɛn luel ke siasa thïn akuɔ̈c. Tëdɛn ke bɛ̈n ku jɔkë ya cak ke ŋic, man adë ke akën ke tïŋ ë ŋic. Lakin aca bɛ̈n jɔ piny ë leec. Na wään ke Garaŋ Mabiöör jɔ tuɔ̈l paan ë Waŋlei, ke jɔ lööny ya piɔ̈u atök, jal ë wɛ̈ɛ̈r ɣɔn ba löŋ alɛ̈ŋ ka. Të cïn ë thöny de akuma tääu piny thïn, acï të ye miöör ë wëu duɛɛr piny thïn. Mana thöny ɣɔn kɔɔr Malok, acï bɛ ya thöny de Waŋlei. So yïn de, wɛ̈t Malok ka pïïr, ë Malok bɔ̈ wën thou, ku wɛ̈tde ka pïïr. Wɛ̈t acï rɔt bɛ̈n jɔ waar, Garaŋ Mabiöör akɔc ŋɔɔr apiɛth. Na wään në kanitha yic, ke Doctor Daniel Deŋ Bul Yak bï nhial në kanitha yic. Ye kë raan cï ke cɔl löŋ në kanitha de ECS, cï bɛ̈ɛ̈i wään, aka ye jɔ yen Justin Badi wään. Ku kanitha de ECS acï yic mat. Ku ke wään cïn bɛ̈n ke mac ke cɔl Sudan në kanitha. Mana piny wään muk Garaŋ Mabiöör, ku bɔ̈ ku muk Deŋ Bul, we Awulian, tääu we nïïm piny. Na ye raan këde rëër, ke bɛ̈n Awulian. Ku aca yöök, aca yöök, ku ye cɔl amɛɛn. Paan ë cɔl amɛɛn, ŋa cä le yöök thïn, ë thiëŋ de Manyaŋ Agɔl. Ŋët ë tiëŋ a raan cɔl Majöŋ Kulaŋ, ŋët tiëŋ an guɔ̈p. Pɛnɛny ka Awulian kedhie, yï tɔ̈ ye raan ë cï Maŋän nɔ̈k, Agany, ŋët ë tiëŋ an guɔ̈p thïn. Waar cï ke bɛ waar, pɛnɛny kedhie ke tui acï ke bɛ kuɔl. Yï Garaŋ Majöŋ ɣɔn ake tɔ̈ thïn, yï ke ke yam wɔ jak, ë yï wɛ̈t ke gɔl, ë yï lek ma kuɛk ku jɔl a paan col, kɔc kedhie, kööl an tɔ̈ thïn. So, yen, kë ye looi Awulian ëbën, ee kë ye looi ke cï mathamu, ku jɔ kɔc cï këdiɛ̈. So yïn de, kë ca looi yen cïn bɛ̈n thïn ëmën, yïn cie mony Awulian. Yïn cie mony Junub. Kɔc cï bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n ëmën, acie Awulian kedhie. Ee paan ë tui, ku ke Bor, ku ke Junub Sudan, ku ke kë ca looi yïnɔm. Kënë aya ŋic wën aca thiëëc Jacob. Can, ade raan cï lueel man adë ke yen raan ade dom dïït ye pur. Wala la kar yak pur, de raan duɔl pur. Go lueel ka kɔc de bï la yï ka liu wo, kɔc pur atɔ̈. Ana ye Gabriel le, ke lëk de lueel yïn de dom de dhuɔ̈k piɛth. Bin dhuk dök apiɛth, wala kara ya wën bï la ye këtɔ̈. Ye dɔm le ku raan ka cï bɛ la mai, bï la mai. So wek, kɔc kuc rec, ke kac na ŋic. Tɛ̈ɛ̈n na ŋic. Na kuany akun ë yïn, kuany akun ë yïn wën wën thiin, ke kuan ade, ye tënɔn. Aŋakuei. Ku ke Pakëi. So, nyiny acie nyinydun. Ee nyiny ë kɔc puɔ̈l. Thɛɛr Nhialic pïïr. Akënë ka. Wɛ̈t cï raan cɔl Solomon ke cï lueel, yen bï wɔ lɔ thïn, ee wɛ̈t cɔl nyic, ee cɔl wisdom. Ŋa bï wɔ lɔ thïn, ee wɛ̈t cɔl nyic. Nyic, acï raan cɔl Solomon acï thɔ̈ɔ̈ŋ ke ye tik. Acï lueel ë tik, tik nyic käŋ. Acï wun dek acï looi, wun cï wɛi piny cök ke dhorou. Acï wun acï looi, wun cï wɛi piny cök ke dhorou. Ku yen acï mïth ka cï ke thaar, ku anɔŋ mïth ëbɛ̈n, go ya riŋ, ku rɛi, ku cak. Ka juëc ke cam, ku jɔ ke tääu tharabetho, ku jɔ la luɛɛk ë yɔ̈ɔ̈k, ku le lakë, nak në dhɔl yiic, cal ke kɔc, bï kɔc bɛ cam. Lakë në ɣän thok, wën tiit baai piny, ago wek aa piŋ röt, të cɔɔl wek kɔc, bï kɔc bɛ̈n, bï kɔc bɛ̈n cam. Cam bï kɔc, kɔc cï mïth, kɔc niɔp, cal keek bï ke bɛ̈n cam. Wɛ̈t ke cï lɛ̈k diäär ke cï ke toony, bï kɔc lɔ cɔɔl, bï kɔc bɛ̈n cam. Thiëëc Nhialic pïïr. Yen ee kë cï Solomon, yen ee kë cï lueel. Kë ye Solomon kënë lueel, ɣɔn ë lɛɛr ë baai, baaidan ë Itharel, kë cï bɛ kɔ̈k thiëëc Nhialic, ee kë cɔl nyic. Lueel yïn Nhialic, jurdu Itharel, ee jur yic, ee jur gak, ee jur kuc käŋ, arït nɔm, ku acan cä maath wën ë wä David, ku tääu ɛn ë thöny yiic, ke kë lë bän kɔc ku muk, ee bä ye yiëk nyic. Go Nhialic go piɔ̈u miɛt arëët, ku jɔ lueel yïn Solomon, na cä ye kënë ku cä thiëëc, kë ya kɔɔr, ya yöök yï piɔ̈u cï ke bä thiëëc, ee man adë ke yen bä tër de kɔc ka tëdu bä thiëëc ɛn, cän bä kɔc ka tëdu bä ke guɔɔr, bä guur looi. Aya luel bä thiëëc, aka bä ke cam. Yen ka ya luel bä thiëëc. Lakin na cä yen thiëëc nyic, ku ye bïn kɔc bï mac, ke bä yiëk yiic. Ku kë kën thiëëc, ke bä yiëk yiic. Nyic kënë cï bɛ lɔ nɔm Solomon. Ku nyic kënë yen acï Solomon wɛ̈ɛ̈r bɛ lueel. Ëmɛn wek kɔc kuɔ, Junub Thudan, aye nyic cɔɔl në juur yiic, nyic ee cööt wun thok, nyic ee cööt paandu, nyic ee cööt në ɣän thok, cï man tɔ̈u wek Kenya, cï man tɔ̈u kɔc ke Uganda, cï man cï kɔc ke wël teem ë lɔ Australia, ku Canada, ku US. Kɔc kedhie aye nyic ee cööt nɔm keek, nyic ee cööt në Kakuma, yen nyic ee cööt në Kakuma. Ku kɔc ke kɔckë, acïn raan ë nyic piŋ. Cïn raan ë yic wël nyic, bï piŋ man arëk cï nyic cï cɔɔl. Aye lueel piny nɔm, piny nɔm ee wun ë Nhialic. Ku Nhialic yen ke tïŋ cï piny nɔm cak në cök ke dhorou, kek aa kɛ̈ɛ̈c piny nɔm keek. Në ŋö Nhialic aa cak piny nɔm në nïn ke dhetem, ku lɔ̈ɔ̈ŋ ëkööl ben dhetem, ee yen ëkööl ë dhorou. Kënë ke cök ke kɛ̈ɛ̈c piny nɔm keek. Ku jɔ Nhialic lueel, Nhialic acï mïth acï ke tääu, acï tim ëbën, acï cak en miëth raan. Acïn raan ye mïth, ben aa luui në mïth kɔ̈k raan nɔ̈k, ku mïth kɔ̈k raan cɔl anhial. Kënë ye Solomon aye lueel aya. Nhialic ee yï cɔɔl wëldu, ku lueel bä ya kï an nyic, na ca yï piŋ röl, ku cä luel ku bä, ke yïn ke wun nyic. Yïn ke wun nyic. Acie yen tɔ̈ passage yetök. Cï man tɔ̈u kek ke wɛ̈thii ke kï ka rɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈ɛ̈n. Ku anɔŋ raan kënë gërën, raan kënë yök. Gërën cɔl A, or gërën cɔl B. A, ku B. Ku kënë arëër nɔm C. Arëër nɔm thïn. So, në ye köölë, aye piny nɔm lueel, piny nɔm acï riŋ acï thiëëk. Piny nɔm acï diɔ̈ɔ̈r acï thiëëk. Piny nɔm acï miɔɔc acï thiëëk. Piny nɔm acï ka wën raan riɔ̈ɔ̈k acï ke thiëëk. Ku ka ye jɔ lɛ̈k yïn, ku ka ye lɛ̈k ɛn. Ku lueel bä cam. Cam bïn cam. Na ca mïth awën ke ye cam, cï man ayï riŋ, ku cï man ayï rɛɛc, ku cï man ayï cam, ke yen kuïn, ku ca ye puɔl, ku lɔ lɔ në miäu yic, ke yïn acï riääk. Yïn acï riääk. Ade kɔc kɔ̈k bï jäl piny ënɔɔnë kuur tënë ke cin, ke ke ye mïth. Abï jäl piny ënɔɔnë kuur tënë. Ku ka ye nyic ke cɔɔl, cï man tɔ̈ ke thukul yiic. Ë nyic, yïn ke bï kek tɛ̈n cän bï ke bɛ̈ny nyic. Yïn Deŋ, ë nyic ŋa ler yïn Canada. Ku man ler yïn cï Canada, ye ŋö tiɛɛl tiɛɛl looi? Ye ŋö tiɛɛl jaar wek piny? Wën thiin Ajaŋ Deŋ Barac wään kääc, petroleum, këdɛn kueen, këdɛn cɔl petroleum engineering. Ë ŋa kueen, ka le kueen, ka le thon Canada, tɛ̈n ka lui ka kuma de Canada. Ka le thon tëtï, ye ŋö të le, ye ŋö të ye ŋuɔɔk ye nhiaar, na cï kɔc cï bɛ̈n nhial cï man wun, ke party abï la looi. Party abï la looi. Abï la looi kɔc bɛ̈n ke ustaz. Abï la looi kɔc bɛ̈n ke ye diktor. Abï la looi kɔc bɛ̈n ke ye engineers. Abï la looi kɔc bɛ̈n ke politicians. Abï la looi kɔc bɛ̈n ke ye abun. Abï la looi kɔc bɛ̈n ke ye kuat ke ye looi piny ëbɛ̈n. Ku acuk bï yööc Junub, ala buk la yööc jur kɔ̈k. Ku ma bï wɔ la yööc jur kɔ̈k, miäu atɔ̈, diɔ̈ɔ̈r atɔ̈, ka juëc raan nyaai atɔ̈. Kënë ke task. Kënë ke task. So nyic kë ye mai, ë bä thany Nhialic. Ŋë kë ye mai. We mïth cï jäl luui kï, ku lakë në cäri, yak nyic acïn miäkdu tɔ̈. Kë yen we jam we märkia. Wɔ ler wo panydu wo ler kek wo kor. Ku diäär akë liu wecök. Wo cï bɛ̈n bɛ̈n bei wo kï ka. Kë yen we jam, kë yen we ŋɔ̈ɔ̈th, kɔc cïn, ma ye kɔc cïn märken cïn. Ŋë kë mïcïla ka. Ku acie man ë wek wedhie. Acie man ë wek wedhie. Yïn man Deŋ na tɔ̈ kï jɔt rɔt da. Alaŋ Makuei, yen bɔ̈? Ba. Ba. Ɛn cïn, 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 cïn. Yïn Alaŋ Makuei, mabruk. Mabruk. Mabruk ɛn yïn. Tiɛɛl nyan pïïr. Wek diäär, thööc acï Garaŋ Mabiöör acï bɛ̈ɛ̈i bei në jalap cin. Ku tïŋ bï yen aa thïn, acie man Garaŋ Mabiöör. Ee tïŋ cï man bɛ̈n nhial, në ye kuur acï man de, na Alaŋ Makuei. Tiɛɛl nyan pïïr. Kënë wek diäär, na cä wek aa röör, ke mumdun ë ŋadït, mumdun ë ŋadït. Ëmɛn ë thöny, bäny bï bɛ̈n në Salva Kiir cök, Akuc tiŋ cie dhiëëth. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku ye thöny, acie yɔ̈ɔ̈k bac, ee yöök në nyïc. Thööc acï la bɛ̈ɛ̈i bei Khartoum, acï cɔɔk Juba, ku ka lääu yic, ku ka ye dhiëëth yic. Yen ë mɛnh tiɛɛŋ ŋa, wek ke mïth, wek ke mïth thii kuc. Yen ë mɛnh tiɛɛŋ ŋa yen lɔ thööc yic? Yeŋa ye lueel ajäl ke caar yic bäk ke luɛɛk, ku tääu röt ë Nhialic cin, ku thiëc ke nyïc cï man ë Solomon? Thiëc ke nyïc cï man ë Solomon. Nhialic kënë yïn Father. Welcome. Nyïc aye thiëc atök Nhialic. Bäny aye thiëc atök Nhialic. Kuɛth aye thiëc atök Nhialic. Jam aye thiëc atök Nhialic. Kët aye thiëc atök Nhialic. Wïïr aye thiëc atök Nhialic. Piath aye thiëc atök Nhialic. Cïn kë ye raan yöök ë pinynɔm ke liu Nhialic thïn. Yen aye lueel abäk bei caaric, bäk bei ke wun tɔ̈u wek thïn yiic, ku nyïc akï, acï mïth acï ke thiëëth në tharabet, which is lectures ke ye la gam kɔc thukul yic. Acie ba yööc ë tuaak. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nyïc atɔ̈ wundu thok. Ee yï cɔɔl wundu. Na piŋ röl, ku cɔl en, alɔ të nɔŋ yïn. Na cï la cööt, ku cï piŋ röl, ka jël, ku le paan, ku le paan, ku le paan. Ye ke dhil tɔ̈ na dhil paandï. Lakin akɔɔr Nhialic ba dhïndu ba mar we yen, ku ba dhïndï ba mar we yen. Thiɛɛi Nhialic pïïr. So wek lɛ̈k ke nyïc atɔ̈ pɛ̈ikun thok. Ku nyïc raan ye piŋ röl ë ŋic awun yen. Yïn Deŋ, tharabet bï ke la thiëëk ke yï diɔ̈ɔ̈k, ke yï miɔɔu, ke yï cïn piɔ̈u, ke yï ŋa, atɔ̈ yï nɔm tueŋ. Atɔ̈ yï nɔm tueŋ. Ba la yɛɛc tharabet rïny nɔm, ba la yɛɛc tharabet can nɔm, ba la yɛɛc tharabet rɛɛc nɔm, ba la yɛɛc tharabet ŋun nɔm. Nhialic kënë yïn, Nhialic kënë raan bï ke look. Kurthi në Junub alääu yic, ku ke raan bï dhiëëth yic, yen ke ya wun yen, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ka ye ɛn ke lɔ̈k akuguur, të ye dɛ ke lɔ̈k akuguur, ku jɔ ke kuɔɔny kɔ̈k thii kɔ̈k, jɔ kɔ̈k mar ë cök, cïn kɔc lääu, raan bï piɔ̈u bï jäl, bï jäl. Raan bï kë bï looi de tik, ke bï tik, cï man ɛn kë bï looi bï, aba tik, ke rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So, ya luel lɔ̈k agur. Ku na nɔŋ raan ë këdɛn miɛt piɔ̈u cï bɛ̈i, ku wo dhiac ku wo daai yen. Na nɔŋ kë cï lueel bï kan tharabet nɔm, ku wo dhiac ku wo daai yen, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc ë kamaan, abï ke jɔ lɔ ke diɛc ke kɔc cï keek cɔl wën. Na ye kamaan ë karou, ke buk dɔ̈ɔ̈i duɔ̈ny, can buk maar lɔ ke lɔ ke ye, kë loi buk le kur, buk bɛ̈i kanitha de Nhialic. Cïn kë wan ku kë raan thiɛɛi, ruɛɛi ku raan cɔɔi Deŋ, rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. So piɔ̈u kuɔ, ku ŋot abï, bï ke maar ë lɔ̈ŋ yic, ku cïn raan bï kïp gam mɛ̈r ë lɔ̈ŋ yic, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɛ̈tdiɛn ee wɛ̈t ë cɔl, Aleluya, wɛ̈t amin, Aleluya. Ke bï Deŋ Makuei piny nɔm abï kony, ku bï bal adhuk lɔŋ wook, ku cïn Nhialic guiir rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen wɔ cï Nhialic acuk leec, të cï wok rëër thïn, cï wɔ gɔ̈c kɔ̈th, cï wɔ lɛɛr biic, ku wën cï ke lueel, ee wën ka thiɛɛi. Man kë cï döŋ, ee buk Nhialic buk thiëëc, në cä bïn David Deŋ ben cath, ku jɔl a nyic cï Nhialic yen en, bï dhiac ke le kuany cök, gut bɛ lɔ bɛ̈n thaadɛ, ke ya nɔm piɛth bɛ looi paan Junub Thudan. Cï Baibul acuk piŋ apiɛth, rin Nhialic ke wo cɔɔl, ku lueel bäkë, në kë cï ŋic acä kal piny, ku raan yen bɛ lööm ë raan kɔɔr en. Ëmanë, kë cï döŋ ë buk Nhialic buk thiëëc. Wo lɔ̈ŋ arëët, Nhialic bï tɔ̈ kenë mïthkua, ke kɔc cä cï lɔ Canada yic, adhur ke miɛt piɔ̈u cït kän abuk ya looi në Nakuru tënë kɛn abï ya thuk thukul yic, ku dhiackï wo mit piɔ̈ɔ̈th. Yen jɔt röt ku buk lɔ, jɔt röt lɛ̈k. Nhialic bï lɔ̈ŋda. Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n ku ye piɔ̈u ka cï thɛɛr wun de Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Wo dhuk yïn alɛɛc cï Nhialic. Yïn man cï raan caal Wëndït, ke ye kɛ̈ɛ̈rdu Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Ku cä raan ë Nhialic, ca wël ë läi Bɛ̈nydït. Ku jɔl aa diɛt, cï raan ye nïn, cï raan ye täk, cï raan ye luɔi, cï raan ye kë cɔl kë riääk kë. Yen ye kuöör wo dhuk yïn alɛɛc Bɛ̈nydït, na wun David, de ŋa jam den. Man cï tɔ̈u në yen akut ke mɛɛth Bɛ̈nydït, ku ca yiëk yï cï Nhialic. Ku wun de kɛ̈t wun yï cïn yï Bɛ̈nydït, bï ye luɔi bï la looi Bɛ̈nydït, kë cïn kë le mat thïn yï Nhialic. Ba la yen pian ë guöp, ba nyin de la jɔk, ba la yen tiëm yïn Bɛ̈nydït, ku bï yïn a taar. Ku bï ye luɔi la looi Bɛ̈nydït, na ye kööl ciëën yï Nhialic, ke yïn buk bɛ̈n dhuɔ̈k alɛɛc Bɛ̈nydït, bï kë piɛth cï la looi, dhuk bï la dhuk ciëën. Na wundu Bɛ̈nydït abï cath në riɛl yï Nhialic. Nyan awundu ku rac jak Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Yen man tɔ̈ në thiënhom në ke nïn ke yïn Bɛ̈nydït, kɛn kun yï cin yï Nhialic. Na tɔ̈ në thiɔ̈k yïn Bɛ̈nydït, ku bï thoŋ piɛth buk piŋ, ku mɛnhde ba kony Bɛ̈nydït, mɛnh tuany Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Jɔt aa kɔc kedhie Nhialic, kɔc nɔm ë gum keek. Wo läŋ yïn Bɛ̈nydït në ye thaar Bɛ̈nydït ë wei, ku wo ya bä köök. Wo cie kök, kɔc acie kök në ciɛɛl cï Nhialic ɣɔn kök Itharel piny de Kanaan. Ee jɔt cɔk bï Ijip yïn Bɛ̈nydït, ku ka nɔŋ apiɛth cak bɛ looi nɔm keek, jɔl ke dhuk paanden. Yen atɔ̈ ku në kakööl ke Nhialic në kökic, ka yok nyic Bɛ̈nydït ke kɔɔr bï ke yic. Yen ë ke jɔt yïn wook paanda, ku na ye kun yïn dhuk baai Nhialic, ke piath ë jur kɔ̈k, ku ŋic cök de jur kɔ̈k, yen buk bɛ̈n piɔ̈ɔ̈c, abï wo paanda la yiëk nhial. Yen ye tɔ̈ wën ë mïthii yïn Nhialic, ke man tɔ̈ në thukul yic, ku jɔl aa diäär ë nyïïn tïït në keek Bɛ̈nydït, ku kɔc rɛɛc tɔ̈ kenë keek. Ye thaar ë Nhialic, wo läŋ na juiir cï juiir në ye kuöör ë Nhialic, cäth aa wundu tɛ̈ɛ̈n wo yen. Ba ke mïthkë ba ke thiëëc Nhialic, ku buk ke lööm ke ye käk yum de piɔ̈u Bɛ̈nydït, ku buk ye kööl, buk ya taak Nhialic ke ye kööl thiëk ke cï nɔŋ wɔɔk. Wo läŋ Bɛ̈nydït agut cï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt, na ke bï ke gam. Jɔn akɔc cï wël lueel Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, wën ka thiɛɛi de ye thaar, acuk kan yï cin. Yen piŋ lɔ̈ŋda Nhialic, ku thiëëc ye luɔi yiic cuk looi në ye köölë, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Thiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Thiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, nhiëër ë Nhialic, ku man ë Jɔŋdït Lajik, abï aa ke mɔ̈ɔ̈th ya thɛɛr. Amen. Ai, wɔ cï Nhialic apiɛth, cuk leec arëët. Ai, cï kënë cï tuöl nɔŋ nyan tɛ̈ɛ̈n lɛɛda. Cï mɛnhde cï nɔŋ nyïc. Kënë acï wɔ Nhialic leec arëët ë dïïtë. Yen, yïn Deŋ Alɛɛr, jï muk gäm yïn ëtënë. Ee jïn bï wɔ lat ata. Man adë ke mɛn ɛn tuaar tɔ̈. Raan dïït tënë cï nyuc, abï na lat ata këya. Ku yïn bï wɔ ata. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen ke tɔ̈nde. Rin ke cäm akuc ke yï cä. Yïn aye cɔl nyɔk. Ënɔŋ wɔ ke wɔ ya akuc. Jɛ rin ke Deŋ Biaar. Jɔl ke ɣän ye kɔ̈u, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Thɔn nhial wɔ, alec wɔ Nhialic, acän ë lɔ nïïm. Na cï rin ke Deŋ Biaar, cï ke lɔ yï kuc, cï ke mat kenë rin kuɔn nyɔk abï ŋööm nhial, ku yï ku ŋööm ënɔŋ Nhialic. Ka lɛɛrda, acïn rin ke Deŋ Biaar, acï ke yök, rin ke wun ku wëu bï jɔŋdït lɔ jël. Acän bä rin ke paan kun apuur dun, bä ke yök, ayï piɔ̈u bï alakë. Rin ke wun ku wëu bï jɔŋdït lɔ jël. Na cä bɛ a tök kun anu, ke Nhialic abï pial nɔm nhial, ku yïn aka kuën yï cök, abï jɔu, ayï yïn bï le nhial rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ai, ë ya dë, rin ke Makuën Ŋaŋ, alë bä ke ya la ta. Të naŋ ɛn kë kɔɔr bï nɔm, bï nɔm. Yïn tak rin ke Makuën Ŋaŋ, ku tak rin ke Deŋ Biaar. Bä ke luɔi tënë. Ke ka bïn ke rɔt amuk, rin ke wun ku wëu bï jɔŋdït lɔ jël. Cän Makuën Biaar aye Makuën, acï kuc. Yen ke cän Deŋ Biaar Awulian, aye Awulian rin ëbën. Thok rin kën, atɔ̈ kenë yïn kedhie, bä ke jäl a cuɔp piny, ke ka bï jäl piɔ̈ɔ̈th nyïïn, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. So, yïn bï nyïïr kaŋ akuc yen yïn, ë galam. Bï la wut ë galam. Acän, acuk lɔ buk ɣɔɔc, ku buk jäl yen yïn. Yïn bï jäl a ɣɔɔc, ku jäl piɛth kɔ̈u, ku jäl wut bï la. Rin ke wun, ku wä, ku jɔŋdït lɔ jël. Ɛn cï tuɔɔc tënë, ɛn ë jɔt abëk a kïn nyɔk. Gam Yecu Kërtho Bɛ̈nydït lɔ jël. Wun ku wä, ku jɔŋdït lɔ jël. Amen. Deŋ Alɛɛr, bï Manyɔk Alɛɛr, rin kan ben wɔ ben jɔt. An cï piɔ̈u la yum arëët, ë thaŋ cï luɔi bï mïth kuɔn Bor yïn acï bɛ̈i. Na ma duöl raan abɔ̈ bï Nhialic cï dhiau. Kuɔn luel Alɛɛr, döŋ yïn piɔ̈u döör, bɛ Nhialic yïn ayïn. Bɛ cïn bï na Deŋ, Deŋ abï gäm. Na ye guöp an, la cïn yïn Deŋ, ka jɔl dɛ bï luel la nɔm të wïc wɔ thïn, go luel la bï la thïn ë ruɔi ë cän cï bï. Ku jal ë cä bɔ̈ ku bɛ̈n ke mɛnhdï. An cï bï bɛ̈n. Kë gäm ku yïn bï wany yïn raan akuëth acie kë dït ë wac. Athiɛɛi ka yïn thïn. Ka la ku la gäm. Ku yïn bï kɔ̈k bï ku bɛ̈n ke yɔ̈ɔ̈k abï la yïn. Aba ke la bɛ̈i paan Alɛɛr. Ku yïn cï bï baai aa den tök. Yïn bï ya piɛŋ abur. Yïn ye yen ke këdiɛ̈n bɛ ku ɛn, an mɛnh nyan kuya. An mɛnh nyan Awulian, ku aba diɛt cɔl Athiɛɛndan Atïmɔ̈k, ka ya thuan anu. Ë cïn aa ya nyan kuya Awulian. Awulian ku na ya cɔl pan ëda cï raan ya tɛ̈ɛ̈u wei. Rin cïn ke ɛn cï raan cɔl Athiɛɛn. Ata ye pan ëda Awulian ke ɛn cɔl Athiɛɛndan. An cɔl Athiɛɛn an cï Athiɛɛn, ku an cɔl Athiɛɛn an cï kutu ca. An akuc bä an kɔc le. An ë wël ëndu, ku an cï tuɔɔc bä yï an ë lɔ̈k kutu, acan bä an ë lɔ̈k. An ë cï lɔ wai. Ku tuɔɔc ëbɛ̈n rin ku wun ku wä jɔŋ cï lɔ jël. Rin ku wun ku wä jɔŋ cï lɔ jël. Deŋ Alɛɛr. Yïn ë wun nyan ë bäny. Akuɔ̈k Macar yen ka buk baai dï. Ku la Majuŋ ani. Ku la Najak. Ye tɔc ë tuɛɛŋ nɔm, ye tɔc ë island nɔm. Lɔny piny lɔ de wɛ̈ɛ̈r arɔŋ ë duɔ̈t. Ayam wiëër rɛɛt ëkën, acie mony duɔl. Acï thon jɔ kë. Ye thur yen Mabiöör Akuɔl ma. Acï thur ë dhok.